Qaricho Yesus Kiristoosita nne Maarqoos xaaffo mishiraachi maxaafa. Maarqoosi mishiraachi maxaafi foolooccati matu. Magani beeti Yesuus Kiristoosita nne mishiraachi laagati ke'oo gitti guta. Raagaanchu Isiyaasi "Maganu, 'Ani soqqamaancho'ya woqqaakki qixxan sunta bireenitakki sohaammi' yee. Matu manchu uulla uduma aani qarichi woqqaa qixxansiiye; isi gano banka zunsiiye" yaani yaarano. Yi xaaffee. Ikkanni Xammaqaanchu Yohannisi "Baaxiiliya'ne aguru daqqiteenot baaxiilichi'ne fanqalteen xammaqammiye" yaan awaajjan uulla udumaa waallo. Yihudi baadoonii Yerusalemi katamaanii he'aaman horunk waalti baaxiilassa biira yitaneyaan Yooridanoosi Lagaan xammaqayyoossa ikke. Ammoo Yohannisi gaameeli orzaachi dadantee oddishati oddaqqi, "Yamazutin sunchiin qo'rano" ikke. "Isin daammichutaa zeerahaa" itano ikke. Isin "An foggi caammas usurano fatilaha, hiirotasi sumbu, isaach abbano isaach zakkin waalan. Ammoo an wo'in xammaqqeenki'ne; xawikkoda isi Xummaancho Ayaanin xammaqanokki'ne" yi awaajee. Itta jaata Yesuusi Galiilii baadoon yoo Naazireeti Katamiich waalleyaan Yohannisi Yooridanoosi Lagaan xammaqqose. Yesuusi wo'e aaziich fullo gana samoo fanamaneyaanii Xummaancho Ayaano andarchoga aleentas dirraneyaanii xuujjo. Ammoo "Geettaankee beetoy ateeti; an kesaan bajiqqamaam" yitaa laagati sameech waaltoo. Itta jaanta Xummaancho Ayaano Yesuusa uulla udumaa marano qasseese. Ikkanni uduma'aanin Sheexaanchu Yesuusa luusisota aphamaneyan shoolaaduma bari hadamoochiin barigam egerro. Samee soqqamaanunk kaallitoose. Yohannis usurammo anniich zakkiin Yesuus Magani mishiraachi laagata awaajjan Galiila waallo. Isin Jaati iillite! Magani wommoomati hin citootanne baaxiilichine fanqalteen mishiraachi laagaan amma'niye" yaayyoo ikke. Yesuusunk Galiila yeenno bahari shiiniin higan Simoonii hizoos Indiriyaasii qurxummeemati woshaaddar ikkootanne woshaada bahari aazila quujitaneyan xuujjossa. Isso'oonta Yesuusi "Awwanniye; anki'ne eeta manna Maganiba fanqashiteenantala assaanki'ne" yeessa. Itta jaanta woshaadassa agurti awwantoose. Yesuusi ikkan biich qawunka higgo gana Zabdewoosi oosoti laminti hizaakkati Yaaqoobii Yohannisi jalbissa aleen afuullich woshaada makkissaneyan xuujjo. Isin itta jaanta ga'eessa. Isso'oonti annassa Zabdewoosenii anniyaansa hujattayyoo mannaha jalbi aazeen agurti awwantoose. Yesuus awwanaanniintasin Qifirinahooma yeenno katama waal Sanbatte bareen xaphphitti mini aag rosishsho. Yesuusu seeri rosisaanniqi hu'naach abbu maleesu yoo manchiga rosisayyooga hikkanne yoo mannu xuudd roshshaantas abbissi maalaltoo'e. Xaphphittissa mineenin hiilu ayyaana affeesi manchu yoo ikke. Isin "Naazireeti Yesuusa, nesaanii kesaanii ma nexxoo matiyoonne? Ati neesi ba'isii waalteen xindo? Ati ayee tindoo an dagaanke? Ati Maganaa Xummaancho" yaan abba laagaan yaarro. Xawikkodaa Yesuus "Sammii! Ati kan manchiich ful!" yi shaaqqose. Hikku hiila ayyaanu hikka manchu yaarsiisan matu qaxa fitfita'i agurri fullo. Hikkanne yoo manni horunk "Kuxawaatti gutan hiila ayyaana maqeen azazaneen azazamayyoos tiin haaroo taarush" yaqqantan maalalti matu matussa xa'mitoo. Hitta jaanta dudubus Galiili baadoon horaanin maccooccammo. Hikkannii zakkiin Yesuus Yaaqoobeenii Yohanniseenii bargam xaphitti miniich fulli Indiriyaasena Simoone mini orooqqee. Hikkannen Simoone balluti abbis Simoos ossaye ikke. Ise tanneenka Yesuusii kuleemmo. Yesuusunku iseba hincii angase af ke'ishiyaan moosiich ise fayyitoo'e. Isen isso'oota kohissoo'e. Hikka barii hawwarruta. Arriichu taaggoo yaata mannu moosaanoha habusaffo mannaha horanka Yesuusiba waashshayyoo ikke. Katamisi manni horunku hikkan mini urroon xapphiye. Yesuusunku hoolama manna annanna moosiich fayyishsho. Hoolama habusanka fushshee. Habusunku Yesuusi ayeetindoo daggoo tannee, Yesuusi xahaataaba kammeessa ikke. Yesuusi soozii ikkeyanneen ke'e mannu yooba ima'nita marri hikkannee Magano uuccee. Xawikko daa Simoonii isiin barganti yooruu Yesuusa hassot fultoo. Isso'oonti daggoosi jaata, Mannu horunku kees hassayyohe yitoo'i. Yesuusunku, Wonaanka waalloommi mishiraachi laagati awaajot ikkotanne onxaneyoo katammaakkaanii sabbakot ke'iye manno yeessa. Hikkanni tannee xaphittissa minnaan Magani laagati kulanii habusa fushshanii Galiili baadoon yoo horanta ma'nita marro. Abban laffeesi matumanchu Yesuusiba waalli lokkasibaan guluphi, Hassoontid muccursa'et danditaant yaan huccaqqee. Yesuusunku abbishi qishixxi angas biddiqayi isu affi. Hasaam muccur yee'i. Hitta jaanta hikku abballu agurrose. Yesuusunku ikka manchu, Kaxaa ayeenii kultum bogga qoraphi. Xaawukkodaa qeesichiba mart alikki xuudis. Daafunkus at muccurti fayyitoontig mannu dagunt Musa zajogan maganii kitima hinca'e. Yiqaarsi azzajjirsiishshose. Xawikkodaa hikku manchu hikkan biich ful hikkan xayitannee horaanka mannii hulu af. Hikkan daafiin Yesuus katama haraarsi aagu hooggotannee katamiich etaro mannu yooba ibbaan he'ayyoo ikke. Hikkannii mannu isi yooba ma'neechoraachin marayyoo ikke. Maarqoose mishiraachi maxaafi foolooccati lamu. Qaho jeechooch zakkiin Yesuus Qifirnahoomi katama fanqalli waalla. Hikkannen Yesuus mine yoo yeenno dudubu maccooccammo. Hitta jaanta hoolamu mannu Yesuus yoo mini urruti xuqqitaa iillan qaxeech xaphiyee. Hikkannen Yesuus Magani laagat kulayyoossa ikke. Hikkabanka matu shiikkee manchu shoolu mannu iyyit waashshitoo. Xawikkodaa manna abbishshi bata'otannee hikka shiikko manchu Yesuusiba hincattaa ma'nit hooggi Yesuusu yoo udiin biddiqee mini inta zirrit moosaanchus ma'naantasin dirriissoo. Yesuusunku amma'natussa xuuch shiikkosi manchu, Iibeetoo baaxii lukku aguramme yeesi. Ikkodaa seeri rosisaanniich mammatu ikkanne afuudhiti yoo ikke. Isso'oonti wozanaan tassa, Kumanchu miyaat hittigoonata boroodhanchi laagat magani aleen xaaqqayyo'i. Maganiich xalliich bagaan baaxiila agurot dandanoo ayeet. Yit sawwitoo. Hitta jaanta Yesuus sawwittassa sarbin wozanaantas dagg, Miyaat wozanaan ta'ne kaan sawwiteena'onta. Shiikko manchi baaxii lukku aguramme iichi xoqqi xossawontir iyyi xorooqqiichi hakkus biillan. Xawukkodaa manchi beet uulla aleen baaxiila agurot maqoo yoosii ihus daggiyye. Yi shiikko manchu, Xoqqit ma'nakkiyyit minikkorookki yee'i. Shiikkoon kitta jaanta xoqqi ma'nasiyyi horaanka manni bireen fullo. Hikkanni tanneenka mannorunku abbishshi maalal, Itti goonaxa horan xuundimba yaan Maganu galaxxee. Yesuusunku lankiihaa bahaari shiina marro. Hoolamu mannu isiba xaphit martiyaan rosishshossa. Hikkanniini nigan Ilfiyoose beetu Leewwi afuudhi qaraxaneyan xuuch, Awwane yeese. Isin xoqqiyye awwannose. Hitta jaanta Yesuusa awwannoo manniich hoolamus qaraxaannoanii baaxiilaammatanii. Hikkurunku Yesuusiinii awwanaanniintasii mexxu ikki Leewwe mineen ichat ittayyoo ikke. Fariisawudiich seeri rosisaannuu Yesuus Qaraxaanniinii baaxiilaammaanii bargam itaneyaan xuudd, Baaxiilaammaanii qaraxaanniinii itayyoo miyaati? Yitawwanaannus xa'mitoo'e. Yesuusunku hikkaan maccoocci, Akii massanoo moosaanniihaat bagaan fayyamanniihaabba. An waalloommi xummaannu ga'ot u'innaach baaxiilaammat ga'otaat" yeessa. Xammaqaancho Yohannisi hawwanaannuhu Fariissati xoontayyoo ikke. Hikkanni tannee mannu Yesuusiba waalt, Xammaqaancho Yohannisinaa Faarissa hawwanaan xoontayyoo, xaa'okko daakii hawwanaan miyaat xoontumbo? yit xa'mitoo'e. Itta jaanta Yesuusu, Izeechan issoon mexxuheyaneen bollacha gaantoo kow xoontaand? Izeechan issoon bargamme'aneen issoo xoontaaba. Xaa'okko daa izeechen issooch annanna'ehano bar waalan. Isso'oont hitta jaat xoontaa'e. Ammoo gooffee suusaan haaroot qaafat qaafanoo yooba. Xaa'okko daa hikka sasseed hitta haaroot qaafat gooffosi suusaa zartaa'e. Hitti zarantoosi ma'nint wonaach abbat ikkaa'e. Hitti gunt ayii haaroo woyni daaxa nowaacho canaan woranoba. Hikkaan asseeda daaxus canas xanqisan. Ammoo daaxusii dunaman. Canusii zaraman. Xaa'ukko daa haaroo woyni daaxa haaroo canaan woru hassan. Yee'i. Sanbatti bareen Yesuus wixaaziin higaneyan awwanaannus so'i hamaamoch xanqisu affoo. Hitta jaanta Fariissat Yesuusa, Kaxuude awwanaannuk sanbatti bareen as hassumbur assitayyoo. Yitoo'e. Yesuusunku, Abiyaataareenno manchu abba qeessichu ikkiyoo jaata. Daawitii Daawiteen bargantiyoo mannuhu gorree kawwitoo jaata. Daawit magani keessammoo mini aag qeessichi bagaan wol mannu itu hassumbut maganii yamantoo daabbut ichogaa. Isiin bargantiyoo mannii aasseegaa anabbabbeen hin ba'ind. Ammoo sanbatti bar mannii qooccammee bagaan mannu sanbatti baree qooccamin ba'a. Hikkanni tannee manchi beetu sanbatti baree haa qarichuwa. Yee'i. Maarqoose maxaafa foolooccati sasu. Lankiyaa Yesuusu xaphitti mini aaggo. Hikkannen mat angata shiikkee manchu yoo ikke. Xawikko daa Yesuusa ooddota hassaaman Hanno sanbatti bareen fayyisanoo gaxuundaam. Yit qorabbayyoo ikke. Yesuusun hikka angat shiikko manchu Waal kannen mereero uur. Yees hikkanni zakkiin Yesuus Sanbatti bareen danaamurra asso'andoo hiilarra asso'an hassanoo. Indo fooli fa'iso'andoo fooli ba'iso'an hassanoo. Yeessa xawikko daa issoot sa'mit agurtoo'e. Yesuusunku wozanissa duudimatannee kichee shiinaantas yoo manna amurreen xuujji hikka shiikko manchu Angak biddiqqa'e. Yees isin biddiqa'ee ganka angas fayyitoo'e. Hitta jaant Faariissat sarbit xaphitti miniich fulti Yesuusa hattattaffi shii danditaa indoo Heroodise hagiin erantoo. Yesuus awwanaanniintas Galiili bahaari wudula qoroqqee. Yesuus assanoo maalalut maccootoo jaata hoolan manna awwantoos. Isso'oonti Galiili baadiich, Yihuudi baadiich, Edoomi baadiichii, Yordaanoosi wuda'aan yoo baadiichi, itti gunta Yerusaalemi katamiichi, Xiroosi katamiichi, Siidooni katamiichi waaltiyaarra ikke. Hikkan baanin mannu bata'otannee Yesuus gomban seenum bosiga, awwanaanus jalba qixxansitaaga kullossa. Yesuus kanniich biree hoolama manna moosiichissa fayyishee ikke. Hikkanni tannee hikkanne yoo manniich moosiin hawwitaar horun dhiillit affosita xiiphantayyoo ikke. Hiilu ayyaan affossaa mannun xuuddoosi jaata bireentas foggit saggaddan Ati maganaa beet. Yitan yaartayyoo ikke. Xawikkodaa Yesuusu isa ayeetindoo kultun bogga qaarsi azzajjossa. Yesuus duuni ali fullo jaata isi iitteessara isi baga'ee. Isso'oont isiba waaltoo'e. Yesuusun isiin barganti he'unta mishiraachi laagata awaajjitunta sohotaa habusa fushitaa maqoo aassotaa. Toona lamunka doo'reessa. Isso'oonti Pheexirooseyi su'ma fushsheesi Simooneeti, Bo'ernegesee indo Banqo ooso, yi ga'eessa Zabdiyooseta ooso Yaaqoobeetii Yohanniseeti, ammoo Indiraaseeti, Filiphooseeti, Bartelomooseeti, Maatooseeti, Toomaaseeti, Ilfoosee abeeto Yaaqoobeeti, Taadooseeti, Baadosi iittano Simooneeti, Yesuusa higish aassano Asqorontoo Yihudaati ikke. Yesuusu mini orooqqeehaan hoola mumannu lankiyaa xaphiti waaltoe. Hikkanni tannee Yesuusuhu awwanaannusi ichati ittaajaati yoossaba ikke. Ikkodaa, "Yesuus macharree?" Yeenaneyaan ilamu sumaccooti isu affoti waaltoe. Yerusalemichi martoo seeri rosisaan, "Isu Beelzebuul affeese; isi habusaa fushshanoon hikkanne habusi womi maqeeneete" yitayyoo ikke. Yesuusun qisso'oota isi baga'i agudiishshaan, "Sheexaancho attayi sheexaancho fushsho dandano? Mate wommooma aazeen yoominaadaba isisiiniin bi amanoo ikkooch hitti wommooma tattiqqi aartuurrii danditaay? Hitti gunt mato mineen he'aa mannu ba'antoota hattiqqi qaartee'ii danditaay? Ammoo sheexaanchu gagiintas bi amanoo ikkooch ba'ano bagaan qaarree'ii dandano ba'a. Hitti gunt mato qoxara manchi mini aaggi bogano hanniich birsi hikka qoxara manchu usurun bodda minis bogod dandanoo yooba. Xaw ikkodaa hikka qoxara manchu usurrooch zakkiin minis bogod dandan. Gari tiyaanki'ne manni oosu tujattaa baaxiiluhuu xaataa boroor'anchi laagat horantii fawun yamamanossa. Xaw ikkodaa xummaancho ayyaani aleen boroori laagat xaataa mannu horunk doollii horiink ba'isaannu ikkaa bagaan baaxiilussa horan fawun yamamanowa" yeessa. Yesuus ikkaan xahaaqqee'ii, "Hiilayyaan affeese" yitoosi biyaatikke. Yesuusi amatii hizaakkasii waal tadaan uurrit isiba manna sokki ga'isiissoo'i. Yesuusi shiinaan batinaan shumanna afuu'lee ikke. Isso'oonti, "Hiku'niin amakii hizaakkakii hada uurrit kees hassayyokke" yiti kultoos. Isin, "Ama'ee hizaakka'ee aye'eetaan" yifanqashshee. Yesuusun shiinaanta safuudhitooriiba xuudan, "Ama'ee hizaakka'ee karro'ootaa? Magan hasano xaawiinshano horunk amatan, hizoohaan, hizootaan" yeessa. Maarqoose maxaafa foolooccati shoolu. Yesuusu lankihaa bahaari tochoon rosisu affu. Hoolan mannunku isibaan xaphiyaan is bahaari aleen yoo jalbaan afuudhli'e. Ammoo mannorunku bahaari tochoon yoo ikke. Hikkannen is agudiishshaan hoolamarra rosishshossa. Rosisanin, "Maccoociyyee mato ga'aanchu zerettaaf wixot fullu. Wixaneyanin zerettiichi mammatu woqqee tochoon ubbu. Hikka ubboonku ciiyatu waalt ittoo'e. Ammoo wolus zerettu hoolan buchu yooba ibbaan kini aleen ubbi sarbin muchu. Daafunkus manneentas hoolan buchu yooba ikke. Hikkusin arru fullu bussee jaat qoorru. Ammoo isiinka xabu yooba itannee moollifajju. Wolus zeret uti aazeen ubbu. Utunkullee lange affositannee laalut laalut nafa'u. Ammoo wolus zeret danaame uullaan ubbi muchu. Muchoonkullee laalut laallu. Hikkusin matus sajjaduma wolus lehaaduma fawosii xibbin laallu. Kaan maccootaa maccat yoosii ayii qaarsi maccooccun" yeessa. Yesuus mexxinsin yoo jaata shiinaantas yoo mannuhuu toona lamun qawwanaannusii agudiishshasi hiiratotannee xa'mitoose. Isin, "Ki'ne'ee magani wommooma beesichu xaha daggeenon xaassammee'ne. Xaw ikkodaa wol mannu horarranka agudiishshaan maccootaa'e. Hikkannii issoot maganiba fanqalteen maganu baaxiilassa fawun yumbogga isso'oot xuuddanin xuuddoosir daggaaba. Ammoo maccootanin zayissa aaqqitaaba" yeessa. Yesuusunku, "Ki'ne'eetti agudiishshat aaggimmadhendu. Hikkada wolit agudiishshat horanta hattigut qoorsii danditeenan. Wixaanchunku Magani laagat kulano hanneagga. Hikku woqqeetochoon ubbe zeret xuuddisano laagas maccootaa haamanna. Isso ont maccootoogan Sheexaanchu waal wozaniich issa maccootoo Magani laagat macci kaman. Ammoo hikku kinaamee uullaan ubbo zeret Magani laagat kulantaa jaat bajigoon sarbit aaqitaamannaa agudan. Xaukko daa issoot jeechoo hanseet bagaan xab yoossaba itannee qaar xuuritaaba. Hittan laaga daafiin mat hawu indo sharranchu waallod sarbit qodhi tubbaa. Ammoo woluskeen uti aazeen ubbo zeretti agga. Isso oont laagas maccootaa haamanna. Xaukko daa kan uulla heecha xaasawiyu qabaaxxut iittuhuu wolu hoolamarr qulxuhuu wozanissa aazi aag hitta Magan laagat langeyaan laaltun dhafa'aa. Xaukko daa danaame uullaan wixammo zeret xuudsanoo Magan laagat maccoot aaqqitaa haamanna. Hikkumannunk matus sajjaduma matus lihaaduma wolus xibbit laalan. Yee'i lankiyaa Yesuus fanqashshi. Mannu kuraazi caakkish lalliisano baan saqalo agur zaale aazeen indo anshar abuushanond. Hittigunt mihuu maaxammor lallu'naachi ifisammor fanamu'naachi fa'ano ba'a. Maccootaa maccat yoosii yooda maccooccun. Yee'i Yesuusunku. Maccooteenantaraan horaan hin qoraphiyye. An'oot wolomannii keenteentaraanin keenamanodhenii abbishin bargamanokkidhenii. Daafonkus yoosii annii bargamanos. Yoos ba'ee hanniich hikku yoosiihuu aaqqaman. Yee'i ikkanniich zakkiin Yesuus. Magani wommoomat wixat wixii fullo manchu aguddaa'e. Hikku wicco manchun ankarii ossa'an. Soojo jaan xossooch ke'an. Hikku wixammo zerettun hattigut ihanondoo dagu'naach mutanonii li'anonii. Uullanti gawunkuse hikka mutan le'issaa'e. Hikkannii zakkiin bonxa eebanog assitaa'e. Hikkan bonxii zakkiin laalut laaltaa'e. Wixantis iilitoo jaata. Jeechus wixat haxiideennoot ikkootannee manchus baacasit qixxansi haxiidan. Yeessaa Yesuusunku. Magani wommoomat miin qixxansinaam ammoo ma'a gudiishaan hiin kunnaam. Magani wommoomat hamiini illit agudano haqqi laalut aguddaa'e. Iseen guxantaa jaat uulla aleen yoo zerettiich horiichin abbis qawta. Xawukko daa hitti zerettichunti wixantoo annii zakkiin le'i gate kaaseen horiich horiichin abba tikkaa'e. Qiraadhoo hamaanka le'issaa'e. Hikkanni tannee samee ciyat dodna weeccit isi aleen he'aa'e. Yeessaa Yesuus laagas hoolama agudiishaan isso'oot zayiccii danditaagiin rosishshossa. Isin agudiishshat yoo ba'ii mexxurraa xahaaqqin bassa. Xawikko daa is awwanaanniin xalliin ikko jaata horarranka hiirri kullossa. Hikka barinka irawwarree jaata Yesuus awwanaannus. Kan bahaariich kaab udu tonno. Yeessaa isso'oon tikkanne yoo manna agurti Yesuus yoo jalbaan aaggoroo too'e. Hitta jaanta wolit jalbaa akka xissoon barganti yoo ikke. Dango nanguluullo bobir wo'i aleen ke'o. Wo'i worjaamunku jalba ka'itaa kabaa assan woqqaraneyan wo jalbi aazeen wiimii ikko. Hitta jaanta Yesuus jalbi aazeen zakki wudiin borka gishshe ikke. Awwanaannusin isu gisanaach baqatti. Rosiisaancho na'ooti ba'naneen hatti sammite. Yitoo'i isin baqii bobira sazzajjo bahaarasin. Sam'i. Yee'i. Bobirunku agurru abbu sa'mittunku ikko. Yesuusun qawwanaannii haans. Miyaat waajitena yoonta. Teessuu amman'atu yoo dhebantu. Yeessaa isso'oon xabbissi waajjite matumatiyaansa. Anguluullo bobiruu baharu azazamayyoosi kuunatti goonaa manchu. Yitoo'i. Maarqoosee maxaafa foolooccati ontu. Yesuusuhuu awwanaannusii abba wo'atolti Gergesoona yeenno baadu iillitoo'i. Yesuus jalbiyaaziich fullo gan habus affiyaansi mooggat yoo baan he'ayyoo manchu. Hikkan biich fulli daqqammo. Hikku manchunku mooggamma aazeen he'ano ikke. Hitta jaata hakku manchuu isu sansaletiinii usurii dandanoba ikke. Oolama jaata mannu sansalatiinii biratiinii usurtaa jaata isikka horanka xanqishii biiccii kamano ikke. Ikkannii ayii isu af'e gedii dandanoba. Ammoo isin horanta jaata ankarihaa barraahaa mooguhuu duunuu yooba zahan alis kiniin hakkatana mazeesh yaarano ikke. Isin Yesuusa qeerra xuujjo jaata dagudan waal bireenta saggajjo. Ammoo abba laagaan yaaran Ati qorichin abba magani beetoo Yesuusa isaanii kesaanii malaxooma xiyoonne ankesaachi maganooni magannee ba'issoo ti'e. Yee itti gunta yee'ii Yesuus Ati hiilu ayyaan kan manchiich ful. Yi azzajjo biyaat ikke. Yesuusunku Su'muk ayeet. Yi xa'mee isin Na'oot hoolaman koommitanne su'mu'e gogota. Yi fanqashshee isin ikkan baadiich fushshi sharrun bossaga Yesuusa qaarsi wuccee. Ikkan baanin duuni gabaan ze'antayyoo bookke zeemat yoo ikke. Hikku hiilu ayyaan Ikkanni bookke zeemaan aangaamik assinne. Yiti Yesuusa wuccitoo ikkanni tannee Yesuus Marteen aaggiyye. Yeessa hikku hiilu ayyaanu ikkan manchiichi ful bookke zeemaan aaggo. Ikkannii zakkiin lamit kumit ikkaa bookke zeemat duuni gabiich abbissi firiixxan bahaaraan aagge agantooy. Ikkan bookke zeemaanunku hunti katamaanii ikkan baadoonii he'ano mannii xaas kultooy. Mannunku ikko xaha xuuddot waaltooy. Issoonti Yesuusiba waalta gogota yamamano hiilu ayyaanu affosi manchu fayyi oddishsha soddaqqi afuudheyaan xuudde horunku waajjitooy. Yesuus hiila ayyaana ikkan manchiich fushshaneyanii hiila ayyaanunku bookkee naaganeyanii wonaa ikkan baan he'i xuuddooru ikko xawamannii kultoo. Hikkanni tanneenka hikkan baadi mannu Yesuus baadiichissa ful orooqqano guuccitooy. Yesuus jalbi aazi aaganeyan hikku habus affiyans fayyee manchu Yesuusa An kesaanin bargammi orooqqaammi. Yi wuccee xawikkodaa Yesuus Isaan martaanti ba minikki marti qarichu habanka abbaxaa assee hendoo ammoo hatti gut assi fayyisho hendoo minikki manniihaa ilamii hankii kul. Yeese hikku manchunku Yesuus hatti goona abba xaha assees hindoo torduma katama yeenno baadoon awaajju affu. Ammoo xaas maccootoo mannu horunku maalaltoo'e. Yesuusunku jalbaan aaggi gudhaa tollogan hoolamu mannu isi shiinaan xaphi'e. Itta jaanta Yesuus bahaari shiinaan yoo ikke. Xaphitti mini gashshaaniich matu Yaaroose yeennoo waal Yesuusa xuujjo jaata lokkaantas ubbi. Iciilat re'ii hoogge. Ha'at waalti ise reetumbog aleentase angakku wujjit fayyisise. Yi Yesuusa qaarsi wuccee. Yesuusun qisiinin bargammi marayyoo ikke. Itta jaanta hoolammu mannu Yesuusa awwanan kanniinii ka'inii gombayyoos ikke. Hikkan manni mereeroon toona lama woggeech af aaziichisee qegu zaazaneen hawwitayyoo meentichut yoo ikke. Isin zabbu aassano manniba hoola majjaat fanqalaantan gizzase horanka xoophite ikke. Xayikkodaa abbish baashshose bagaan mexxurraa kaa'limbase ikke. Isin mannu Yesuusi tannee xahaaqqano dudubu maccootoo jaata wozanaan tase. An isii waddishaa ludaa ulloon dafayyaa. Yit sawwitoo tannee manni mereeriin waalti etarii wudiin Yesuusi oddisha ludaa ultoo hitta jaanta qegu zaazu agurru. Isen moosiichise fayyitooga mannoomaan tase daqqitoo. Yesuusunku. Maqoo isiich fulloga, gagiin tasin dag, dadhine ta rufan qal. Ayeet oddishee ulloo? Yi xa'mee. Awwanaan usin Ati kaanku mannu gombane hanki xuuddan hattit ayeeti ullo ee'itan? Yitoose. Xawikko daa Yesuusu ikkaan assee'ii ayeetindoo dagota sammii hegeegus xuujjo. Itti meentichuti ikkose xaha daggoo tannee waajji tuxxan, bireentas guluphiti, ikkoo horanta garit kultoo'e. Yesuusun iseta, Ii beeto, amma'natuk fayyisheek, xumma mari, moosiichikkii fayyi. Yeese. Yesuusun kikkaan xahaaqqaneanin Yaa'iroose miniich mannu waalte. Beetu kireete tees rosiisaanchu mi hogisayyon tees? Yitoose. Xawikko daa Yesuus isso'oote yitaa xahaa agur Yaaroose. Waajjitoot, amma'numa ammadh. Yeese. Ammoo Yesuus Phexroseech, Yaaqoobeechii, Yaaqoobi hizeech Yohanniseechii bagaan ayii awwanuntas asin ba'a. Yesuusunku Yaaroose mini iillee jaata hikkan mineen mannu yaaran. Aayyee! Yaan yaarayyoo ii xuujjo. Yesuusunku mini aagge. Mii yaarteena wontanii o'eena wontanii ciiret gissee bagaan retin ba'a. Yeessa. Issoon isoon abbis osadhitoo'e. Xawikko daa issoo tadat fushi ciila amataa annahaa isiinin barganti yoora affi ciilati yoo aaggo. Yesuusunku hittan ciila angataf. Xaaliitaa kuumii. Yeese hikkusin. At qawut ciilat xoqqii. Yuhaa ciilantis toona lama woggeetaa ciila ikke. Ikkannitannee isen hitta jaanta xoqqit marantoo. Hikkanna yooman hikka xaha xuujjogan abbish maalallu. Hitta jaanta Yesuus hikka xaha ayeenii kultum boga azzajjikee. Ciilaans ittaaraasiye. Yeessa. Maarqoose maxaafa foolooccati lehu. Yesuus ikkan beechiichi fulli gagisi baaduu awwonaanniin tasin bargammi waallo. Ikkannen Yesuus sanbatti bareen xaphitti mineen rosisu affo. Isin rosisanoo gamaccootoo batinaashuman abbissi maalalti isissoonti. Kumanchu kawararran hannoch daqqee ti qoorimati isii hannoch aassantoos ammoo ti abbat malalut anganta sujatan tayyoo'ii hatti gooneet. Is maaraamee beetu anaa xeechoo bayin. Yaaqoobee, Yoosii, Yihuudiyaa, Simooniyaa hizoo bayin. Ammoo mesalakkatis akkantis kanne niibaan yoo arrabandoo. Yaqqanti Yesuusa gibboo'e. Hitta jaata Yesuus isso'oo. Hiraagaanchu horaan kabaadoon abbiseennos. Xaawukkodaa gagisi baadiman ilamusii gagisi minimannuhuu gadanos. Yee hikkannen yoo qawa moosaani aleen angatu wujji fayyishshuwanniich bagaan mamaalalutaa hujatii dandimba. Ikkodaa mannaantas amma'natu yoo ba'itannee maalallo. Yesuus ikkan hegeegoon yoo ollaakkaan zahan mannii rosishsho. Isin toona lamun qawwonaannus isi baga'i lallamu assi hiila ayyaana fushshitaa maqoo aassi sokkossa. Isin is'oo. Woqqaa maranteenan bixiichinne bagaan ichata qoraan tanne gizzahaa karaxiitahaa affeenochiye caammanne wodhiye xawukkodaa lamu qambiisa oddaqiteenochiye. Yi azzajjossa ammoo is. An'oot marteenta manneen matumni aaggeentad hitta manni xagurteen waalteenan qaxeech hikkane na fuudhiye marteenta manneen hakkanneni eman xumma waalteen yeen aaqquhaa maccooccohaa gibeen manned an'oot lokkanne buhut hikkane qambaqiteen agurteen waalliye hitti buhunti isso'oo naqaashsha ikkaa. Yi kullossa isso'oonti marti mannu baaxiilichissa fanqaltaaga sabbakkoo'e. Ammoo issoon toolama habusa fushshitoo'e. Moosaani aleeniin zayita buurtan hoolama moosaanu fayyissoo'e. Yesuusi mora abbaan hin dagammo tannee wom Heroodiis isi tannee maccooccee. Ammo mammatu mannu, Xammaqaanchi Yohannis reyooch ke'e; ikkantanneyaat ta maalalto assano maqoo daqqe yitayyo ikke. Wolu mannu, Eeliyaaseeti yitayyo ikke. Ammoo faosi mannu, Kannich biree doollii hiraagaannich matisi gayoa hiraagaancho yitayyo ikke. Xaikko daa Heroodisi ikkaano ranka maccoochi, "An goobas mursiishoomi Xammaqaanchi Yohannisi reyooch ke'e" yee. Heroodisi hizeesi Filipphoosi meentichu xaaqqee tannee, Yohannisi "Hitti gud assuk xumaaba" yi xaaqqee tannee Heroodisi sokkafsiish Yohannisee usursiishshees ikke. Ikkanni tannee Heroodiyaadi Yohannisee baada af shisiissota hassayyo ikke. Xaikko daa shisiisii danditinbaa. Daafunkus Yohannisi xummaanchuhaa muccurumanchuhaa ihus Heroodisi dagano tannee waajjanosinii qorabanosinii ikke. Ammoo isin Yohannis xawaaqqanora maccooccee jaata baabano ikke. Xawikko daa bajigoon maccooccanos ikke. Heroodisin ilammo bare abbisii baadisi gashaanu bagazi gaaxxannaakkataa Galiili abba manna horankaa diggisa diggish ga'ee. Hikku baru Heroodiyaadi Yohannise shisiissota makka bariikkose. Hikka barinka Herodaada beetuti mannu xaphiyee mini aaggi shalata laphiti woma Heroodisenii kohasii bajiqqansitoo'i. Ikkanni tannee wom hittame seleeta? Atassoontir horanka xa'me'e aassaanke. Horan wommoomaye bakkan ikkoda ati toontir maha aassaanke. Yaan xelee'lee. Isen amaseba marti. Maaseyu. Yit amase xa'mitooda. Xammaqaancho Yohannisee boqot aasse'e yi. Yitoose. Meseleenti sarbiti womi baagge. Xammaqaancho Yohannisee boqut soroon wareenan teessoo haqqotasaam. Yitoo'e. Womikkan xahaan abbishshi kichewe. Ihun bagaan xelee'lee tanneehaa isiinin barganti yoo koytanneehaa xa'mitoo xaha kamot dandimbaa. Hikkannii hitta jaanti womu beexxabbeechismatu Yohannise boquta murri eebanogii usuro mini sokko. Beexxabbeechunku usuro mini marri Yohannise boquta murro. Murri waashshee boqunta meselee hans soroon worraasseese. Meseleenti massi xamaanse aassitoo. Yohannise awwanaannunku hikkaan maccoote usuro mini waalti reshas oroossi mooggoo. Yesuus sokkorunku sohantoo beechiich fanqalti rosissooraa assitooraa horank isii kultoo'e. Yesuusun qisso'oota. Mannu yooba ibba mexxino rooqqin qahu qaxa foolooccino. Yeessa itti gunta yee'ii isiba maranoohuu waalanoohuu bata'iyaan ichat ittaa jaataa hooggoo tanneyaatikke. Hikkanni tannee isso'ooti xallu jalbaan aaggi mannu yooba ima'nita orootoo'e. Xawikkodaa orootanaan hoolan mannu xuuddi isso'oot ikkoo gadagge katamiich horiichin sarbit fulti lokkaan birsit ma'nis illitoo'e. Hikkan baan Yesuus jalbiich dirran hoolama manna xuujjo. Mannunku zeemaanchu yooba hoollaga ihanayan xuujji abbish qishixxeessa. Hikkannen hoolama xaha rosisota affo. Hikkan baanin irif hawwarruta ikkotannee awwanaannus isiba waalti. Yoommi ma'nit uulla odumaa iruu hawwarrayyoodha. Hikkannii kan negeegoon yoo baaduhaa katamahaa marti icha tir'itunt kamannaa hirsiisa. Yitoo'i xawikkodaa Yesuus issoota. Kumannu ittaar an'oota aassiyyessa. Yee issoonte. Hikkad lame xibbe birrin ichat hinni ittun xaassinun sando. Yitoos Yesuusun fanqashshi. Hanno me'it bexxu yoodhento marteen xuujjiyye. Yeessa issoonti marti xuuddi. Ontit bexxuu lamit qurxummee matii yoonne. Yitoo Yesuusun awwanaannus manna hixaleen manneen manneen hafuushitaaga azzajjossa. Hikkannii mannus mammate manneen xibbit xibbit ammoo mammate manneen o'ontaaduma iqqa fuudhlee. Yesuusunk ontinta bexxonii laminta qurxummeemataa affisamaalaqi xuujj Maganu galaxxee, ikkannii zakkiin biic mannii aassitunta awwanaanii hantsaassee. Itti gunta laminta qurxummeemataa mannii horiink beekko. Mannorunk ichi duubbo. Awwanaannunk manni bireech fa'o fuffuruhaa qurxummeemaach fa'oraa toona lame dagude wiima ke'issoo. Ichanxicho manniich goonisi wollut 90 ikke. Hitta jaanta Yesuusu manna hirsiisan awwanaannus jalbaan aaggi wuda'a Beetasayida yeenno beechu isiich birsiti orootaaga azzajjossa. Is manna hirsiishoanniich zakkiin Maganu uuccota duuniyali fullo. Irawwarreejaa jalbu bahaari aleen yoo ikke. Awikkodaa Yesuus mexxinsin uulla aleen yoo ikke. Bireen tassa anguluulloo bobiru ke'i jalbassa birin laqqi maramu kammeyan hawwitayyoanneen Yesuus xuujjossa. Isin ankaree torduma saati qunxaan bahaari wo'i aleen maraman issooba waal agurri higii hasho. Xawikkodaa issooti is bahaari wo'i aleen maramanayan xuud soozu agujjiyansa yaartoo. Horunku xuuddoosi jaata hiliqqoo'i itta jaanta Yesuus Adaphiyye aneet waajiteenochiyye. Yixa haaqqeessa isin jalbi aazi issooba aggo jaata bobir agurru. Awwanaan usin hikkan xahaan abbissi maalaltoo'i. Issoot ikkaan maalaltoo'ii wona assee onte bexxo xaha zayissaaqqii wozanussa duujjotannee haatikke. Bahaariichi tolte Gensereexa yeenno baadu illitoo'i. Jalban ka wo'i aliich uulla shiina hincatte usurtoo'i. Issoo jalbiich fultoogan Yesuusa ikko gamannu daggo. Hikkannii mannu hikkanne geegoon yoo olloo horanka daguddan marte Yesuusu yoo yeemmaba moosaano hallaqqiin iyyite eebbayyoo ikke. Yesuus marro ma'ni toranka olloo katamahaa baaduhaa moosaanuu horanka dikko ma'neen Yesuusi birita hincattan oddishshasi luda ultunta uuccitayyoo ikke. Ammoo ultoor horunk fayyitayyoo ikke. Maarqoosee maxaafa foolooccati lamala. Matu bari Fariisatii Yerusaalemiich waaltoo seerii rosisaan nuhu Yesuusi baan xaphito. Issoonti Yesuusi awwanaan muccursi xaadhitumbo angaan ittaneyan xuuddoo'e. Fariisatii Ayuudi mannuu horunk nubaabi woga qorabbota angassa aadhitu'naach ichat ittaaba ikke. Itti kunta dikkooch fanqalti waaltaa jaata aadhitu ichat ittaaba. Ammoo kubbaayyaa akkata boossataa bureechichi wezeemmaa sayinnataa aanshitaa'i. Itti goona toolamat roshshataa abbissaa'i. Hikkanni tannee Fariisatii seerii rosisaan nuhuu Yesuusa. Miyaat awwanaan ukki nubaabii wogaa qorabuu gibbi. Angassa aadhitu'na ittayyo'i. Yiti xapmitoo'i. Xayikkodaa Yesuusu issoo fanqashshi. Kinnee kasaadiccamaannii kuman xalli arrabeen abbisayoo bagaan issoo wozan isaach qeerreeha. Daafonkus manni azazut magani hanni qassi turosissan isaa xallanka saggaddayyoo yaman mixaafammogan hiraagaancu Isiyaas yee'ii garta. An'oot magani azazut agurteen manni woga qaarsteen affeenta. Yeessa ammoo Yesuus isso'oo. An'oot kinnee woga qorabbeenot magani azazut abbisseen gaddeenta. Musin annakkii amakkii abbis ammoo ayii annas indo amas boroorroo rehun yee. Xaa'ukkodaa an'oot matumanch annas indo amas isaach daqiteenantara maganii aassee miyyota dandano iteenan anniyansii amaansii mexxurraa assanoba kanteenayyoonta. Itti goona woqqeen gagu'ne rosseenta woga qorabii yiteen magani laagat winshteenodha fa'eenawonta. Ammoo an'oot asteenayonta kanni ganka yoo hoolam xahu yoo. Yeessa lankiyaa Yesuus manna isi baga'i. A'no'oot hoɗunkinne ankulankinne xaaha zayseenaaqqiyye. Manna bushsanoo manniich fulanoo xaaha bagaan hadaach manni aazi aaganor manna bushsanoba. Maccootaa maccatiyoyii ayii maccooccun?" yee'e. Yesuusi manna agurri mini aaggo jaata awwanaannusi isi rosishsho agudiishshatannee xa'mitoose. Yesuusi isoo, "A'no'ootii kaan zayiseen aaqqiteen imbayinto? Hadaach manni godabaan aaganor manna bushsumbo gad daggeenan tabayinto? Daafunkus afeen godabaan aag shumata ik fulano bagaan wozaniba maranoba" yeessa. Yesuusi itti gutayus icha torant muccurta Yohaannis. Lankiyaa Yesuus, "Manna bushsanor manni aazich fulano arra. Hikkusin hiil sawwittu, mogguti, manna shu, saawu, waangu, idiidu, hiilimati, malaxu, azzazamuu hoogu, qiinshati, manni sum'a bayisu, bolxu huuceemmitii ti horanti hiilimati wozaniich fultaahaar. Hikkurunk manna bushissaahaar" yee'e. Yesuus ikkan biichi ke'e Xiiroosina Siidoonii baadu orooqqee. Hikkannen matu mini aaggi hikkanne he'us ayii maccooccum bogga hashsho. Xayikkodaa maaxamota dandimba'a. Hiilu ayyaana affeyaan moossee beetuti Yoosee meentichuti Yesuusii dudubu maccooti isiba waalti lokkaanta subboo'e. Meentichuntis siiroo baadoon fiinqee udiich ilanteetaa Giriikichu ikke. Isen beetoochise habusa fushshunta uuccitoose. Xayikkodaa Yesuus hittan meentichoo, "Ciillee ichata woshaa aassu hassanoba. Birsit ciillat itti duub hassisan" yeese. Hitti meentichunt fanqashshit, Qarichoo ikkuun gareenta xaa ikkodaa woshanti ciillat ittoo leemaatiich ubbo fuffuruu ittaayi. yitoose. Ikkanni tannee Yesuus isee, "Hittugut yiintak beetoochi kabus fullee teesu minik orooqqi" yeese. Isen minise fanqal xorootoo jaata beetoochise habus fulleyaan ma'na aleen ossayan xuuddoo'e. Yesuus Xiiroosi baadiichi fulli Siidoonii udiin torduma katama yeennoo baadiin hikki Galiilii bahaariba waallo. Hikkannen mannumatu danqeena tuchee manchu Yesuusiba eebboo'e. Esso'oonti Yesuusa hikkan manchi aleen angatu wujjanoga xa'mitoo'e. Yesuusunku manchus manniich annanna assi mexxu isu oroosh zuru'mas hikkan manchi maccaazeen aagishsho. Ammoo Yesuus anja tuyi hikkan manchi arrabita angaanta saffo. Yesuusunku samaa bizzi xuujj wozaniichi ke'ish kiche yi hikka manchu "Efta" yee. Itti gutayunku "Hiiram" yuhaa. Hitta jaata maccas fanantoo ammoo arrabis hiiranteyan xabba'i xawaaqqee. Yesuusunku mannu ikka xaha ayeenii xawaatun bogga qaarsi azzajjossa xawikkodaa kultun bogga azzajjossa qaxanka hoolama mannii awaajjitoo'e. Issoon xabbissi maalalti, Horanka xaha danaa bogg'asse danqaakkat maccootaagaa duuddanti xaataagaasse yitoo'e. Maarqoose maxaafa foolooccate ezzeettu. Matijjaa toolamu mannu xaphiyee hikkan manniinka ittaa ichatu yoossaba ikke. Hikkannitannee Yesuus awwanaannus isiba ga'i. Kuman isaan bargansa subari egertee issoonk ittaa ichatu yoossaba itannee an abbish qishixxaansa. Hittigut gorreetoogan minissa orootaa asseensad woqqaan abbis hooggaa. Ammoo isso'oochin mammatussa qeedha baadiich waaltee haar. Yeessa awwanaanus fanqashshite. Hikkad kan duduma'aan kan kaamannii ikkaa ichata ayaasii danda'a. Yitoose Yesuus awwanaanni hans fanqashshi. Meeyit bexxu yoodhe. Yixa'mee issoont fanqashshite. Lamalit bexxu yoonne. Yitoo'e. Hitta jaanta Yesuus manna uulla aleen afuudhanoga azzajjo. Lamalinta xoroshi bexxo af Maganu galaxxi biixansi mannii beekkunta awwanaanniyaan tsaassee. Isso'oonti mannii beekkoo'i. Ammoo qawunti qurxummeemati yoossa ikke. Isesin ke'ish af Maganu galaxxi awwanaanniyaan mannii beekkun xaassee. Mannun qichi duubbeyan fa'osii awwanaanus lamalee dagudee wiima fuffuru ke'issoo'i. Hitta icha xicho manni wollunt 50,000 ikke. Hikka mannan kirsishsho anniizakkiin Yesuusu awwanaanniintasin mexxuik jalbaan aaggi Dalmaanuuta yeenno baadu orooqqee. Faariissati Yesuusiba waalti luusissosita. Sameech malaa xuudisinne. Yitan oodamo affoo'e. Hitta jaati Yesuus wozaniichis ke'ish kichee. Uff! Yi. Kan doolli man malaat mii hasayyoy garit yaanki'ne mexxit malaatii aassantaa saba. Yeessa. Issoon tagurri jalbaan lankiyaa aaggi kaaph gudaa tollo. Awwanaanusin ikkaassa qaxax ichat afo habbi. Mexxita bexxo xalla affi jalbi aazeen yoo ikke. Yesuusun qisso'oota. Faariissana Heeroodisa shiishiich qaarteen qoraphiyye. Yeessa. Hitta jaati isissoonti. Hitti gutiyus ichat an fudhna waan noommitanneeyan. Yaqqantoo'e. Yesuusun kikka sawwittassa daggi. Ichat yoonne baytannee haati yiteen mii sawwiteenawonta. Teesoo illaan qaxeech mexxurraa daggeenum bo'arrandu. Indo aagum bo'ne arrandu. Ammoo wozanonne teesoo illaan qaxeech duujjo kan yoondu. Illiti aneen kinnen xuuddeenan tabahindu. Ammoo maccati aneen kinnen maccooteenan tabahindu. Hattit horan qaagamanon ebahindu. An onte kume manni onti bexxo biiccaa seemmi anniich. Fa'oo fuffuru manni bireech me'idda gudit keeyseen. Yeessa. Isso'oonti. Toona lame dagudee wiima. Yitoo'e. Ammoo Yesuus. Lamalli bexxo 50,000 manni biiccaa seemmi anniichi dhula. Biixammosi fuffuru me'idda gudit keeyseen. Yeessa. Isso'oonti. Lamale dagudee wiima. Yitoo'e. Hikkannii Yesuus fanqashshi isso'oota. Hikka da tada illaan qaxeech qoorsteen hin bahindu. Yeessa. Beetasayida yeennoo banka waaltoo jaata mannumatu qooqamanchu Yesuusiba eebbi angaan afuntas uuccitoo'e. Isin qooqamanchu angasaffi awwansan olleechi tochu fushshee. Hikkan manchisi illeen anjatuyi illis angaanaffi. Mamma tur xuudda yoontintu. Yixa'mees hikku qooqunku bizzi xuujji. Manna xuudayyoom. Xa'u kodaa hikkurunkus haqqu maramanuu agudayyo. Yee lankiyaa Yesuus hikkan manchi illita angaan affo. Hitta jaanta manchus qaarsi xuujjo. Ammoo fayyi horarranka xabbay xuudu affa. Hikkannii zakkiin hikka manchu Yesuus minisorooqqano girsiisan. Ka olloohaa aaggooti. Ayeenii ka xaa kultooti. Yees. Yesuus huu awwanaan nusii Filiphoos Qeesaara yeenno baadoon yoo olloo martayyo ikke. Woqqee aleene ane anin Yesuus awwanaannus. Mannu ees ayeeti yaayyoo. Yixa'mee awwanaanusin fanqashshite. Mammatu xammaqaanchoo Yohanniseet yitayyo. Wolus hiraagaanchoo Eeliyaaseet yitayyo. Ammoo wolus man hiraagaannich mato'ans yitayyookke. Yitoos Yesuus fanqashshi. An'oos ees ayeeti yiteenayyoonta. Yixa'mees Phexrosin. At Kiristoosaat. Yees hitta jaati Yesuus isso'oota. An'oot iitannee ayeenii xaahateen hochiyye. Yiqaarsi azzajjossa. Yesuus awwanaannus. Manchi beet hoolama haawwassanos. Baadin waab qeessaakka awwansaannuhu seeyirrossaannuhu gibbi shitaas. Xahukko daa is rehooch sakki bareen ke'an. Yaan rosiso affo. Yesuus ikka xawa mooshshi kullossa. Hitta jaat Phexros Yesuusa shiina laq amurru affu. Xawikko daa Yesuus eteru fanqal awwanaannus xuudan Phexrose. At sheexaanchu isaach qeedh at manni bii bagaan magani bii daggaanti ba'a. Yaan amurree. Hikkannii zakkiin Yesuus batinaasha manna. Awwanaanniinta sin bargi isi baga'i. Ees awwanii hasanoo yooda gagas kaaj masqalchus iyyi awwanun. Foolis fa isii hasanoo horunku foolis ba'isan. Iitanneehaa mishiraachi laagatanneehaa foolis higishaasanoo foolis fayiccan. Hakku manchu tan uullaaleen yoor horanka daqqeedaa foolus booda ma assanos. Ammoo manchu foolisi qooda ma baatii dandan. Saa'aanchona baaxilaamo kan doolli manni bireen isaanii ii laagaanii saalano manchu manchi beetu annisi abbinniin xummaano magani samee soqqamaanniin bargam waanno bari isoon saalan. Yeessa. Maarqoose maxaafa foolooccati honsu. Hikkanniich zakkiin Yesuusu. Garit yaanki'ne tees kanne uurritoo manni mereerich mammatu magani wommoomat abbinniin waaltaneen xuuddan qaxeech retun burriyyoo. Yeessa. Leho bareech zakkiin Yesuus Phexroose Yaaqoobenii Yohannisenii xalla affi abbaduuni alifullo. Hikkannen Yesuusi bifu bireen tassa doorammo. Yesuusi oddisha xuulla aleen hakku oddisha aanshaanchuhu wojja umbuqaxa wojjikki belelleessoo'i. Hitta jaata Eelayaasii Musii waalti Yesuusiin bargan taasaawwitaneyan sasun qawwanaan xuuddoossa. Phexros Yesuusa. Rosisaancho nesaa kanne heu abbishi danaamo hikkanni kanne sasu daasa matu kesaa matu Musee matu Eeliyaasee daansun. Yee hitta jaat sasun qawwanaan abbis baabbootanne Phexros maxaaqqayyondoo gagusin dagimba ikke. Gomunku waalli teelleyansa gomiyaaziin. Ani ittammi beeto kanneeti isiich maccoocciyye. Yitaa laagati waaltoo'i. Hitta jaanta sasun qawwanaan hegeegussa xuuddaada issoon bargammi Yesuusiich bagaan ayii yooba ikke. Duuniyaliich dirritaniyaan Yesuusu. Manchi beetu rewooch ke'an qaxeech ka xuuddeenta xaa ayeenii kulteenochiyye. Yi azzajjossa issoon xaa saazeen tassa affi. Kun rewooch ke'uu mayo'an. Yaqqantoo'i. Issoonti Yesuusa. Seerri rossaan Eeliyaas manchi beetiich birsi waalu hassanos yitaa'ii miihaat. Yiti xa'mitoos isin. Hikkuun garta. Eeliyaasin dhu birsin waalu horanka qixxansan. Xa'u kodaa manchi beetu batinaasha hawwaa aqqanogaa gadamanogaa xaafammosii ma'ihanol. Xa'u kodaa ankulaanki'ne. Eeliyaas birsin waallee. Isi tanneenk maxaafaan xaafammi yoogan mannu hassooga assitees. Yeessa. Yesuusuu isiin barganti yooruu fanqalti waaltoo jaatoolan mannu fa'oo awwonaanni baan xaphee xuuddoodha. Hikkannen seeri rosisaannu Yesuusi awwanaanniin oodantayyoo ikke. Mannorunku Yesuusa xuuddoo jaanta abbissi maalaltoodha. Ammoo isi bada guddan marti xummissoose. Yesuusunku. Maan oodanteenayyoonta? Yi xa'meessa. Ikkan batinaashaa manniichi matu manchu fanqashshi. Rosisaancho duudisano hiilo ayyaan affean mooshee iibeetu kiibeechuu eebbeemi. Hikkumoosun ke'osi jaata uujjanos ammoo afeen humbii eeban inqus iixano. Mannoomantis haqqiga ikki bajaji taa'e. Hikkanni hikka hiila ayyaana fushitun awwanaanuk xa'meem ikke xawikkodaa is'oot hikkaan fushitota dandetin ba'a. Yee hitta jaanta Yesuus. An'oot amman'at yoodhne bayi kan doolliman. Hakku baru illaan qaxeech kin'een he'aan. Ammoo hakku baru illaan qaxeech danda'an kin'e. Hanno adabaas iiba waashiyye. Yeessa issoon adabaas isiba waashitoodha. Hikku hiila ayyaanunku Yesuusa xuujjo jaata adabaas uulla uujji fitfita'ees. Adaboon uulla ubbi birqiiqqan afeen humbi eebayyoo ikke. Yesuus ikkan adabee anna. Ka adabaa kumoos affosii anniich habankat jaat ikke. Yi xa'mee isin. Ciilinnatiichin affeet hiilu ayyaan shoset hoolamata jaata giiraanii wo'aan uujjanos. Hai danditaantida qishixxinnanii kaadhinnanii. Yee Yesuusunku. Danditaanti titayyoontin. Amma'nanoonni horurrunk dandeessanosi yeese. Itta jaant adabeesi annu Yesuusa, Amma'nu si'nu amma'naam xaa'u ikkoda amma'nu hoogo'e esaat fadanoga kaalle'e yaan yaarro. Yesuusunku mannu daguxxaman waalanoga xuuj ikka hiila ayyaana, Ati duudissoontina danqissoonti hiilo ayyaan kan adabeech fulti lankii isiba fanqalt waaltumbog azzazaank yi shaaqqo. Ikku hiila ayyaanunku abba laagaan yaarre adabaas matu qaxa abbish birqiiqqish fullo. Itta jaata adaboos dammee tannee mannu Rehee yit sawwitoo. Xawikkodaa Yesuusu adabee angat af ke'ishiyaan urree. Yesuusu mini aaggo jaata awwanaannus Na'ot ka hiila ayyaana fushshinot miidandinin bay? Yit isu biinin xa'mitoos. Yesuusun qisso'oo Itti goonur Maganu uucciinii xoominii ihun bodda wolorrii miinii fulanoba. Yeessa. Yesuusu huu awwanaannusii hikka beechuu agurti Galiilii baadiin orootoo'e. Yesuus awwanaannus rosisayyoo tannee ayii daguntas hasimba ikke. Isin awwanaannii haans Manchi beetu mannii higissa as taas. Isso'oont shitaas. Xawu kodaa rehooch sakki bari ke'an. Yaan rosishossa awwanaannii haans xawusaa gimbassa. Ikkodaa fanqashit xa'mii waajjiteekke. Yesuusuu awwanaannusii Qifirnahoomi katama waaltoo'e. Yesuusunku mini aagguwanni zakkiin awwanaannus Woqqaan xaateenta xawu maan? Yi xa'meessa. Xawikkodaa issoota woqqaan Horiichiin abbo ayeet. Yaqqantoo tannee sa'mita gurtoo'e. Isin afuudhee annii zakkiin toona lamuun qawwanaannu isi baga'i. Wonabii ihii hasanoo horunk horiink soqqamaanchuhaa horiichin qawohaa ihu hassanos. Yeessa matu qawu ciila eebbi mereeroon tassa uurrisho. Hikka ciilanqa hanqaffaf. Kan ciiliga yoo'ii su'miin ta'e aaqqanoo eesii aaqqeeha. Ees aaqqanoo horunk ees xallay hu'naachi ees sokkoohaa bargiyaa aaqqan. Yeessa Yohaannisin Yesuusa. Rosisaancho mat manchu su'miinta kabusa fushsheneen xuundi nesaan mexxuk awwanumbu ikkotanne hikkaan attootyin kammoomme. Yee xawikkodaa Yesuus. Su'miin ta'e maalalut assan ii aleen hiilimat aaqqanoo yooba itannee agurres kanteenoochiyye. Daafunkus nesaan urriccamumbu horunk niiha. Garit yaanki'ne Kiristoosir ikkeenta tannee mato burcuqqi waa aggeenun xaassanodhee ayii qoodas daqqan. Yeessa Yesuus. Isaan ammantaa kan qaqqaannich matus luussano manchu. Abba wiitimi kinu goobaantas usurri baharaan ubboda woyyanos. Ikkanni tannee angak luusissaayee ikkoda murtuuj. Daafunkus lamit angat he'ank gaannamaan doollii horiinka xayitumbo giiraan aagiich mexxi angaan he'een heecha daqqu woyyan. Hikkan beechoon isso'oot itano ucu rehanoba. Ammoo giirantis horan xayitaaba. Ammoo lokka luusissaayee ikkoda murtuuj. Lamit lokkat he'ank gaannamaan doollii horiinka xayitumbo giiraan torrantaanti anniich dinu ikkeecha daqqitoontit woyyanohe. Hikkan beechoon isso'oot itano ucur horan rehanoba. Giirantis horan xayitaaba. Ammoo illik luusissaayee ikkod fushshituuj. Daafunkus lamit illiti aneen doollii horiinka xayitumbo giiraan torrantaanti anniich matille ik magani wommoomaan he'u woyyanohe. Hikkan beechoon isso'oot itano ucu horan rehanoba. Ammoo giirantis horan xayitaaba. Kitiu maxineen muccurano gan man horunku giiraan muccuran. Maxin iddanaamta. Xawu kodaa maxinoomase xee'na hooggoo'iich hattatteen xe'aa gasteenan. Ki'ne'eenii maxine xee'ne he'unki'ne. An dha'no'oon xiittammiyye. Yeessa. Maarqoose maxaafa foolooccati torduma. Yesuus ikkan biichi ke'i Yihuudi baadiin higgi Yordaanoosi lagi wuda'a orooqqee. Hoolan mannunku lankiyaa isibaan xaphiteyan ejjeroshsha sigang rosishshossa. Mammatu faarissati Yesuusa luusissot hassi waalti. Matu manchu meentichu sharro assanondo? Yitti xa'mitoosi. Yesuusi fanqashshi, Mus kanni tannee ma azajjeekki'ne? yeessa. Issoonte, Musi'nu isee furmaassi sher yeazzajjee yitoo'e. Ikko daa Yesuusi issoo fanqashshi, Musi'nu ta azazo xaaffoo ki'nee wozani duuduma tanneehaate. Xa ukko daa Maganu wonaa qooccee jaata goonchowaa meentichotaa assi qooccee. Ikkanni tannee manchu annasii amasii agur minemaantas mexxu ihan. Ammoo lamunku mexxu maala ikkaa. Hikkannii zakkiin issoot mexxo maala bagaan lama obba. Hikkannii Maganu mexxo assi xaajjoo mannu annanna assunka. Yee issoonti mini fanqalti waaltoo jaata awwanaannu sikkan xayitannee Yesuusa xa'mitoo'e. Isin Minemas sharri woliti eebanoo horunk saa'aanchuwa. Hitti guntu minenniichise fulti woloon galtaa'iit saa'aanchuta. Yee mammatu mannu ciillassaleen hangatu wujjunta Yesuusiba eebboo'e. Xayikkodaa awwanaannus hikka manna amudhantoo'e. Yesuusun kikkaan xuujjo jaata awwanaanus amudhamme. Magani wommoomat karrooga yoorii bii xikkoo tannee ciillaakkati iba waaltun kanteenochiyye. Yeessa Yesuusu. Gariti yaanki'ne magani wommoomata ciilla ga ikka qumbuu magani wommooma aazeen he'ii horan dandanoba. Yee hikkannii zakkiin ciilla tanqaffi angas aleentassa wujji maassa'u. Yesuus ikkan biichi ke'i wolubba laqqi maramanaan matu manchu Yesuusiba dagudan waalli bireentes guluphi. Biiza rosiisaancho doolli horink he'a heechata daqqot ma asfassano'e? Yi xa'mee Yesuusun fanqashshi. Mii biiza yitayyoonte mexxo maganiich bagaan ayii biizaaba. Azazut shitoot saa'oot mogga'oot qophana naqqassoot malaxxootinii annakkii amakkii abbisinii yitaaga daggaan. Yees hikku manchunku. Rosiisaancho ka horanka ani osoommanichi en af qorabbeemmar. Yee Yesuusun kikka manchu xuujji isu iitti. Mexxo xa'u xallu kocheekki. Hikkusin marti yookker horanka hirti gizzas buxii aas. At samaan xaphii afuullee duubu daqqitaanti. Hikkannii zakkiin waalti ees awwan. Yee manchus hikkaan maccooccee jaata hoolam duubu yoositannee illit gamballikki kiche orooqqee. Hitta jaata Yesuus awwonaannisiba laqqi xuujji. Duuballaakkaa magani wommoomata aagu habanka qaara ehan. Yee awwanaannun xahaantas maalaltoon xawikkodaa Yesuus lankiyaa fanqashshi. Iyooso magani wommoomata aagu habanka qaaraan hikkannii duuballu magani wommoomata aaganoo hanniichi gaameel marfi xalaalleen higubiillaasha. Yee hikkan xahaan awwanaanus abbissi maalalti isissoonte. Hikkaan ikkooch ay fa'ii dandan. Yaqqantoo'e Yesuusun qissoo udu laqqi xuujji. Mannii dandee haman burr maganii dandee haman. Daafunkus maganii hororrunk dandee hamanos. Yeessa Phexrosin. Na'oot horarran qagun awwanneenke. Yee Yesuus fanqashshi. Garit yaanki'ne. Iitannee haa mishiraachi laagatannee haayi. Minis hizaakkas amas annas oosusii irasii aguranoo kan doollaanii minnata hizaakkata amaakkata oostaa irahaa amman'ati tannee hawwanin xibbe afoo daqqan. Ammoo waalanno doollaanii doollii horiin gooffumbu heecha daqqan. Xawu ikkodaa hoolan biraan zakkaannu ammoo zakkaan biraannu ikkaa. Yeessa. Yesuusuu awwanaannusii Yerusaalema massano woqqee aleen he'aneyaan Yesuus issoo bireen maramayyoo ikke. Awwanaanunkus maalaltoo'e. Ammoo etariin tassa awwantayyoorunku waajjitoo'e. Istoona lamunka awwanaannus lankiyaa shiina laqqi iillanosi hawwitannee kullossa. Yesuusun qissoo. Ikkunniin tees Yerusaalema mannayyoon manchi beetu qeessaakka awwansaannihaa seeri rossaannihaa higiseen aasseennos. Isso onti ison reho firda firditi Ayihuda ikkumbo manni higis saassitaas. Ayihuda ikkumbo mannunku woqaqqaas anjanka tuytaa ooltaasinii shitaasinii. Xahu ikkodaa is sakkibari rehooch ke'an. Yeessa Zabdoose oosuti Yaaqoobii Yohannisi Yesuusiba hinciti. Rosiisaancho, huuccinankero ranka assituntanne hansaami. Yitoo isin Ma assontanne hasseenan? Yeessa Issoonti. Abbinnikki wommoomaan matunne makkeen matunne gurawdiin afuudhinaammig assinne. Yitoo xawikkodaa Yesuus issoota. Uuciteenantara daggeenantaba. Ana gaammi hawi xuwwa agii danditeenanin. Ammoo an xammaqamaammi xammaqancha xammaqamii danditeenanin. Yeessa issoonti fanqashshiti. Aa dandinaami. Yitoo ammoo Yesuus fanqashshi. Ana gaammi hawi xuwwannu agii danditeenanta. Ammoo an xammaqamaammi xammaqanchanki xammaqanteenanta. Ikkodaa ii makkeenii guraanii afuudheenno qassaammii aneebba. Xaw ikkodaa hitti man'et qixxantoossa keenii aassantaata. Yee fa'oo tordumunku hikkaan maccootoo jaata Yaaqoobenii Yohannisenii amudhantoo'e. Hitta jaanta Yesuus issoota horankassa isiba ga'i. Ayihudaa ikkumbo manni qaribbati gashaannussa yamanti ga'antaagaa awwansaannussan issoo aleen maqoo yoossagaa dhaggeenanta. Xahu ikkodaa kin'ee baan hitti xiyu hassanoba. Kin'ee mereeroon abba'ii hasanoo yooda. Kin'ee sokkamaanchu'ii hassanos. Hitti gunti kin'ee mereeroon biraanchu'ii hasanoo horiin kanne agishshu'ihun. Horan manchi beetu hujatotaa foolis hoolama mannii wazinut assi aassiyaa waallee bagaan isii hujateenunta waalin ba'a. Yeessa. Ikkanniich zakkiin Iyyaarkoo katama waaltoo'e. Yesuus awwanaanniin tasii hoolama manniinii bargam Iyyaarkoo katamiich fulaneyan Xeemoose beet Barxeemoose yeenno qooqu woqqee tochoon afuudhi wuccaqqayyoo ikke. Ikkanniin higanoo Naazreetii Yesuusa ihus maccooccee jaata. Daawite beeto Yesuusaa hayqishixxee. Yaan yaaru affo. Yesuusa awwantayyooman. Samii. Yixamudhitoos xawikkodaa'is. Daawite beetoo hayqishixxee. Yaan wonaachis abbishi yaarru. Yesuus uurri. Ga'iyye. Yee issoonti qooqamanchu. Achee qaarti xoqqii Yesuus ga'ayyohe. Yit ga'itoos isin oddaqqee baaltutu wujji xophi xoqqi Yesuusiba waallu. Yesuusunku. Ma assun ta'e hassan. Yixa'mees hikku qooqunku. Rosiisaancho hay xuudaammi gasse. Yee Yesuusunku. Achen mari amma'natuk fayyisheek. Yee hitta jaan xillis fananteyan xuujji Yesuusa woqqaan awwanno. Maarqoose maxaafa foolooccati toonamatu. Yesuusu huu awwanaannusii Yerusaleema hincitoo jaata Beetafaagena biittaani katami wuda'iin zayite haqqu le'ano duuniba iillitoo'e. Hikkan biichin Yesuusu awwanaanniichis lamu. Bireentanne yoo olloo marre hikkaba iilliteenta gan ayii horan koodhumbu harruuchi wotaru usuran mee'ii daggeenanta. Hikkasin hiirteen waashiyye. Ayi daggo hakkumanchuu kaan mii atteenayyoonta yee'neta qarichu hashotanne yaate. Isin sarbi kaba fanqashi sohanokki'ne iyye. Yisokkossa issoonti marti wotarus woqqee tochoon wittaraan usuran mee'ii dagge hiirtoo'e. Hitta jaanta hikkanne uurritoo manniich mammatu. Ka wotara hiirteena yoontaa miyaati. Yixxa'mitoo'e. Issoonti Yesuus issoo yeegan yit fanqashitoo'e. Hikkumannunku. Massiyela. Yitoo'e. Awwanaanunku wotara Yesuusiba waashshite oddishshassa wotare aleen wortayan Yesuus koorree. Hoolan mannun oddishshassa woqqaan weessayyoo ikke. Wolussan haqqi bonxamurtan wujjitayyoo ikke. Bire wudiin marantaaruu etariintas awwantayyoo siruu. Maganii abbinni hun qaricho magani su'miin waalanoo maassa'ammeehaa. Waaltaa annaanne Daawitee wommoo matmaasaantun Magani abbin ale samaan ihun. Yitan abba laagaan galaxxitayyo ikke. Yesuusunku Yerusaalema iillee jaata Magani Mini aaggo. Isin ikkanne yoora horanka xuujjo. Xawikko daa'ira awwarree tannee toona lamoanka awwanaanniintasin Biitaanii katama orooqqee. Lanki bari Biitaanii katamiich waaltaneyan Yesuus gorreekko. Isin bonxaamo odeechut agudanoo haqquuchu qee'ra xuuj. Ayi daggo laalute aasit. Yi haqqisiba marro. Xawikko daa hikkan haqquuchiba hincee jaata. Haqquuchus laalano jeechut ihumbo tannee bonxiich bagaan laalut yooba ikke. Hikkannii Yesuus haqquuchus. Kannii zakkiin ayii kesaach laalut itunk. Yee ikkaan awwanaannus maccootoo. Issoonti Yerusaalema iillitoo jaata. Yesuus magani keessammoo mini aaggi. Minise aazeen hirtaaraa, hir'itaaraa, sharro affu. Birra doortaa manni xarapheessataa, handari tirtaa manni barcummataa gombisho. Yesuus ayii magani keessammoo mini aaziin mahaa iyyi higun bogga azzajju. Ammoo Yesuus isso'oo. Min minaadab horunku maganu uuccanoo min yama mixaafamin baindu. Ikko daa'noot bogaanni gimba atteenta. Yi rosishshossa. Qeessi awwansaanuhu seeri rosisaanuhu hikkaan yaanayan maccootoo jaata isu shitaa woqqaa hassoo'e. Ikko daa isi rosishshora mannorung maalalanayan xuuddoo tannee waajjitoose. Yesuusuhu awwanaannusii irawwarree jaata katamiich etaru fultoo'e. Isso'oonti lanki bare gassima woqqeen higgan odeechuta gudanoo haqqu xaphiichi luda yiillanqaxeech moollee gaxuuddoo'e. Phexrosin xaas qaaggi Yesuusa. Rosisaanchoo karagi axxileeltoonti haqquuchu moollee. Yee Yesuusun qisso'oo. Maganoon amman'iyye garin takkumanchuu wozanaantas malamun yeer horunku ihanoga amman'i kaduuna. Kan biich ke baharaan ubyeedaa ihanos. Hikkannii ankulaan kinne. An'oot maganu uukteentad horun kinne'ee aasamanon'e gammanteentad kinne'eebii ihan. An'oot maganu uucii keenta jaat horanta. Aye aleenii affeenta baadiyooda agurriyye. Hikkannii samaan yoo annon'e baaxiilan'e aguran. Xawukkodaa an'oot manni ba'isuu agurteenun bodda. Samaan yoo annon'e kinne'ee baaxiilahaa aguranoba. Yeessa. Yesuusuhuu awwanaannusii lankiyaa Yerusaalema martoo'e. Hikkannen Yesuusu magani keessammoo mini aazeen maramanayan qeessi awwansaanu seeri rosisaanuhuu baadinu baabuu isiba waalti. Karaa asitaantii mama qeeneet. Indoo karaa asitaantii maqo'aasee ayeet. Yixxapmitoo'e. Yesuusun qissoo fanqashshi. An maturra xaphaan kinne. An'oot an xapheemira fanqashteentada mama qeen kaxaa hojjetayoo mindo kulaan kinne. Hanna kulliyye Yohannis xammaqo xinqat maganiicheetindoo manniicheet. Yee itta jaata isissoonti. Mayino yitu odant maganiicheet yinoonda hikkadmii Yohannisi ammanteen bas yaanu manniicheet yinundo. Yitoo'e hikkaan yitun boga mannorunku Yohannise hiraagaanchuwa. Yano tannee minaadaba waajjitoo'e. Hikkanni tannee is'ooti Yesuusii. Na oddan gamba. Yit fanqashitoo'e. Yesuusun qisso'oo. Anii kara mama qeen assa yoomindo kulaan kinne ba. Yee. Maarqoose maxaafa foolooccati toona lamu. Ammoo Yesuus is'oo agudiishaan. Matijjaat matumanchu woyna kaashu. Hikkaanin zayish ooch laalus xuunsheennoo eloo imi woyni qorabaanchii man'addajji qixxansee. Hikkannii zakkiin hikkumanchu woynas allaanii qabee aassi qeerra baaduu rooqqee. Woynus laalanoo ikko jaata. Allaanchus mar laalooch eebunta allaanisiba sokku. Issoonti hikka sohammoo allaanchoo affu oolti mixxurraa kantu sharritoo. Lankiyaa woyni an wolu allaanchu sokku. Allaanon kikka allaanchu boqu zarti mazees biillis sharritoo. Ammo woyinisi annu wolu sokkod hikkasi shitoo. Hittigun toolaama manna sokkod mammatussa ooltoo, mammatussa shitoo. Tees manchiyan fa'oo iittano beetu soha xalla ikki. Hikkanni "Beetu i'no abbissaa" yisawii zakkaanchoon beetu sokko. Xawukkodaa hikko allaano isissoont "Karagge" ira raga'ano kanneeti. Hikkanni waallee isu shino; nawoot iras ragadhaammi haqqanto. Issoont isu affishit woyni hogo aaziich etaru laqqi torrito. Hikkanni hikku woyni annu ma assan? Waalli hikka allaano shi woynas wolo mannii aassan. Maxaafaan "Mini mintaaru gaddookkinu minisi utubu" ikko. Hittiinin magan ta huji. Hitti hujin xilleehanne maalalsiissaa taayyamammi xaafammoo anabbabbeen hin bayindo. Yee qeessi awwansaanu seeri rosisaanuhu baadinu baabuhu agudiishshaan xahaaqqee'i issoo ikko gadaggi isu afii hassoo'e. Xaw ikko daamanna waajjitoo tannee agur xorootoo'e. Xahaaqqano xahiin luusissosita Fariisina Heroodise hagiich manna Yesuusiba sokkoo'e. Issoon xisiba waalxi. Rossaancho, manni illi xuuddudhaach garit magani woqqaa rossaante. Ati gara biihaa ayeehaa godhitumbuhaa ihukk dangaam. Qeesaaree gibira baatu hassanoandoo hasisumbu'an. Baantundoo baantung. Yitoo'e Yesuusun qissoo shokkima dagge. Mii keenteene'e taasseenayyoonta. Hanna birra seebbe xuudaam. Yee issoonti matu birra eebboo'e. Isin issoota. Kan birri aleen yoo misiluhu xaafammo su'muhu ayan. Yeessa issoonti. Qeesaariyaa. Yitoo'e Yesuusunku. Hikka da Qeesaarebii Qeesaareenka. Ammoo maganibii maganiinka assiyye. Yeessa issoonti Yesuusaan maalaltoo'e. Rehee mannu rehoochi ke'ano ba'a. Yitaa saaduuqqati Yesuusiba waalti. Rossaancho, mus matu manchu oosotu ilu'naachi reheedha. Hikkan rehee manchi hizoo rehee hanni minemati raga hikkan rehee manchi oosuti ilun yi xaaffeenne. Matijjaat lamaliti zaakkat yooyke. Issoochin bahirus meentichut eeb ilu'naach rehee. Ammoo lankibi'uu hitta meentichut raga ilu'naachin rehee. Sakkibiihuu itti guntikku. Itti goona woqqeen lamalunku hitta meentichut raga iltu'na retoo. Zakkaanchoontas meentichusii retoo. Hikkannii lamalunku hizaakkati kodaan kodaan raga'ootannee retooru rehoochi ke'aa bari hitti meentichut aybiitikka. Yixxa'mitoo'e Yesuusun qissoo fanqashshi. An'oot itti guttu luusseenee ontaa xummaanchut maxaaffataa magani maqoohaa dagu hoogiin tadhee bayinto. Hikku retoo rehooch ke'aa jaata. Magani samee soqqamaanne qikkaa bagaan eebbaa ba'inii eebaqqantaa ba'inii. Xaa'u ikko daa reetoorii ke'itanne magan buwayyoo haqqi dubbi aazeen Musee an Abrahaamena Yisaaqena Yaaqoobeya magan yaanoo xummaancho maxaaficha nabbabbeen hin bayinto. Hikkannii magan foolaamo manneya maganu bagaan reetoo manneya maganu ba'a. Xawukkodaa an'oo xabbisseen luusseenta. Yee hikkanne seeri rosisaanniich matu oodantaayii maccooccayyoo ikke. Isin Yesuusu hikkan mannii danaa mogga fanqashshee gaxuujji Yesuusiba hincii. Azzazoo choraachin hattis abbatan. Yixa'mee Yesuus isii fanqashshi. Horaachin abbata azzazuti. Israa'eeli minaadabaa maccoocciyye qarichu maganunne mexxo maganu. Atin qarichu maganukki wiimaank wozaniin wiimaank fooliin wiimaank sawwittiinii wiimaank maqeenii iitti taata. Ammoo kaanin aguddaa lanki azzazuti olleechuk gagikkiga iitti taata. Tan lameechin abbitaa wolti azzazut yooba. Yi fanqashshee hikku seeri rosisaanchunku. Rosisaancho danaamuwa maganu mexxooti. Isiich bagaan wol magan yooba yixxaatonti garita. Hikkanni mannu wiimaans wazaniin. Wiimaansa wittiinii wiimaansi maqeenii Maganu iitti hassanosi. Hitti gunt olleechus gagisiga iitti hassanosi. Busseenno kitimahaa wolu kitimaa horank Maganii aassiich ta lamint azzazut qorab abbano. Yee'i Yesuusunku hikku seeri rosiisaanchu maleesiin fanqashee gaxuuch, Ati Magani wommoomaach qeedhiteenteyaba yeese. Ikkanniich zakkiin Yesuusa xa'mot iggee'ii yoobaa. Yesuus Magani mini aazeen rosisane, Seeri rosisaan Fayyisaanchu Kiristoos Daawitee beeto yii danditoo ii miineeti? Daawiti gagunkus Kiristoosi tannee Xummaancho Ayyaana awwansiyaans, Maganu ii qarichi, 'An diinnakkak lokkaachi kuuroodiin ujaan qaxeech makke'ee wudiin afuu'liye' yaan. Daawiti gagunkus qaricho ii ga'ee'iich Kiristoos hattikki Daawitee beeto ihan? Yi xaaqqee. Ikkanneen Yesuusi yaanora hoolamu mannu bajigoon maccoo tayyoo ikke. Yesuusi rosisan isso'oo, Seeri rosisaanniich qoraphiyye. Isso'oot qeraadhut oddishat oddaqqit marantan dikko aazeen abbinniin xummiseenunt iittitaa. Isso'oon xaphitti minnaan abbinni barcumaan afuudhuhaa diggisa diggiseemmabaan abbinni manneen afuudhuhaa hassaa'e. Agudiis qeraarsit Maganu uuccitan minennu rehee meentum malax ittaa'e. Hikkannii isso'oo aleen abbu firdu ihan. Yee'i. Ammoo Yesuus Magani mineen mixuwaati gizza woreenno saaxini bireen afuudhi mannu gizza ujjano gaxuudayyoo ikke. Ikkannen batinaashu duuballu mannu hoolama gizza ujjitayyoo ikke. Hitta jaat matit minennuse rehee buxichut meentichu waalti lamit samunit hano bureechi gizza aassitoo'i. Yesuusun qawwanaannus isi baga'i, Garitiyaanki'ne kan saaxini aazeen gizza wortoo manniich horiichin ti minennuse rehee buxichut meentichut abba aassite. Daafunkus wol horun qaastoo'ii yoossa duubiich fa'oseya. Xawukkodaa ti buxichut mexxurraa fayicitu'naach yoose heechat horant aassite. Yeessa. Maarqoose maxaafa foolooccati toona sasu. Yesuus Magani miniich fulaneyan awwanaanniichis matu, Rosiisaanchoo, ta maalalsiisaa Magani mini kinnataa, maalalsiisaa gimbi minnataa xuudi. Yee'i. Yesuusunku, Ta abbat minnat xuuddeenay yoontantu ti kinnan toroshantun matu kinu mato kini aleen gimbammo gafa'anoba. Yi fanqashee. Yesuus Magani miniich biree udiin zayitii haqqule'ano duuni aleen afuudhi Yohanneen, Phexros, Yaaqoob, Yohannisi Indiraasii mexxinsan Yesuusiba marte. Kuuni yoonoo hakkadaat, ammoo kuxaw horunk ihii ikko jaat malaas maandoo kulinne. Yixxa'mitoos. Yesuus isso'oo, Ayii luussun bon'ega qoraphiyye. Hoolamman an Kiristoosaati tan ii su'miin waal toolama manna luusissaa'e. An'oot oli dudubohaa olahaa maccooteenta jaata hiliqqeenoochiyye. Hikkuun ihun fa'anoba. Xawukkodaa hittiin zakkaanchuta jaaba. Hikkanni tannee minaadaw minaadebee aleen wom womi aleen ke'an. Hitti gunta annannanna nama'neen uullalleen qeeqquhuu gorruhuu ihan. Ikkodaa hikkuun baali muddaa wonaseya. Mannu af daannaakkaa aassano'ne. Ammoo xaphitti mineen ooltaa'ne. Hikkannii an'oot gagadhe qoraphiyye. Ii su'mitanneen naqaasha ikkeenota. Gashaanina womma bireen uurriteenanta. Ikkodaa birsit mishiraachi laagat minaadabii horiin qabaajjam hasisan. Mannu af daannaakkaba hincaanon'e jaata. Mayinaam indo maxaanaa miteen kiche'eenoochiyye. Ikkodaa hitta jaata aassan taan'e laagata xaaqiyye. Daafunkus xaaqqanoo xummaancho ayyaana bagaan an'ootaaba. Hitta jaata hizoo hizoos annu beetus sheenunt higissa attaa. Ammoo oosut annaakka aleen kee shisiissaa. Ii su'mitannee horun kumannu gibanon'e. Xawukkodaa zakkaanchu illan qaxeechi yaqqanoo fa'an. Shigigattaa bushimati uurru hassumbutanse manneen uurritoo ii xuuddeenanta. Hitta jaata hikkaan anabbawanoo zayiccun. Hikkanni tannee Yihudi baadoon yoo man duuna hunt fushshaqitun. Mini aleen yoo manchu dirrunka. In dommahaa aaqqot minis aagunka. Ammoo hogobaan yoo'ii oddishas aaqqot zakkufaan qalli marunka. Hitta jaata salaanniihaa qansitaa meentiihaa aayye. Hikkorunku maxoon ihum boggii Maganu ucciyye. Hitta jaata Maganu qooccancha qoocciyanniiccaf kabaree illaan qaxeech ihumbu hawu ihan. Ammoo hittigoon hawu bir laqqii ihanoba. Magan hitta barraakkata gabbootisumbo ikkiyan man horunku fa'anoba ikki. Xahu kodaa is doodhee manni tannee baris gabbootisan. Hitta jaata ayii fayyisaanchu Kiristoos kunniin kanne yoo indoo kuuphiin ka'e yoo yeedhee xammadhiteenoochiyye. Qophani hiraagaan nuhu qophani Kiristoosatii ke'aa. Issoon dandeeshosata magan doodhee mannahaa luusissota malaataa maalaltaa attaa. Ikkodaa kuxa'u ihanoanniich birita horarran kulloonkinne tannee qoraphiyye. Hittan jeecho hawwiich zakkiin arriichu tunsitaa ammoo aganchun caakkisanoba. Beezzeet sameech ubbaa ammoo samee maqoon kulleen qeeqqan. Hikkannii zakkiin isso'oot manchi beetu abba maqeenii abbinniinii gomi aaziin waalaneen xuuddaa. Hikkannii zakkiin is samee soqqamaannus sokki. Sameech woroodiin ulla tochiich tochuu illaan qaxeech magan doodhee manna xapha'an. Odeechuu xagudano haqqi agudiishatu rosissun ki'ne. Hamus bonxa'ee billecho jaata. Haguu illeeg daggeenanta. Itti gunta an'oot hikkorunku xa'u ihaneen xuuddeenta jaata. Manchi beetu waalii abbishon xakkog daggeenanta. Garit yaanki'ne. Kan doolli mannu kuxa'u ihun'aach birsi higanoba. Samoohuu uullatii higgaa. Xahu kodaa laaga'ee horan higgaaba. Hikka barihaa hitta jaataa anna maganiich xalliich bagaan. Ayii dagii dandanoba. Ammoo horan magani samee soqqamaannuhu magani beetuhuu daggaaba. An'oot jeechus hakka da ikkaando daggeenun botannee qaarteen qoraphiyye. Hikkusin matu woqqaa maramano manchu agudan. Isin minis agurri maraman allaaniyans isiga ikkujattaaga anniin qanniin kujit aassee. Ammoo zabannichus qaarsit qorabii azzachu. Hikkanni tannee minisi an hakka jaat minis waalanon daggeenun botannee qaarteen qoraphiyye. Daafonkus is hawwarrut indo ankare baqta indo antabee wodaneyan indo gassima waalanondo daggeenan taba. Hikkannii dango gisseenaan iillum bodhega qoraphiyye. An kin'ee yeemmii ammoo horiinka yaam qoraphiyye. Yirosishee Maarqoose maxaafa foolooccati toona shoolu. Shaashigahaa xoroshiteenan abbiseenno ayyaanahaa abbisii lambar fa'eekke. Qeessi awwansaanuu seeri rosisaannuu Yesuusa maaxxaf shitosita isso'oo makkano woqqaa hassayyoo ikke xayikkodaa isso'oonti. Kan ayyaanni jechoon anfunka. Daafunkus manni mereeroon bitat keokkoo'e. Yitoo'i abban laffeesi Simoone yeenno manchi mineen Biitaanii katamaan Yesuus maaddaan afuudhleekke. Hitta jaat matit meentichut albaasxiroosa yeenno kiniich makkiseemma bilqaaxxaan naardoosa yeenno shittu wiintee affi waaltoo'e. Shittosi hiran xabbis itisata ikke. Isen bilqaaxxisi ifichu biixxe. Shittus Yesuusi boqoon buurtoo'e. Hikkannen yoo manniich mammatussa amurreen. Tishittu xalla ba'aa miyaat. Ta shittu sase xibbe birrich abba hireen gizas buxiyaa semma xumaa bandu. Yitan meentichuta bacattoose. Xawikkodaa Yesuus. Iset miiha wusseena wontase. Agurrese. Ise esaa danaamu xaha assite. Bux horanta jaat kinneen he'aayi ikkootannee hasseenta jaat kaalteenossa danditeenanta. Xawu kodaa an kinneen kanne horanta jaat he'aan ba. Ise asitot danditoo'ii atte. An moogamun'aach birsit aleen ta'e shittut buurte. Garit yaankinne. Uulla alee mishiraachi laagat sabbakantaabaan hora abbaanin. Ise asitoor iset qaagisii kulamanose. Yeessa. Hikkanniich Zakkiin toona lamowanka awwanaanniich matu Asqoronto Yihudi Yesuusa higish aassota qeessi awwansaaniba marro. Issoon tikkaan maccootoo jaata bajiqqanti isii gizza aassitosita tassaa attoosi. Isin hittan jeechooch afi Yesuusa higish aassossata makkitaa jaata hasayo ikke. Shaashigi hoolchu dulamano xoroshu iteenan abbiseenno ayyaani wona bareen awwanaanos Yesuusiba waalti. Shaashiga ittunt hakkaba man qixxansinoyit hassane? Yit xaa'mitoo'e. Isin awwanaanniichis lamu. Katama marteen wo'i boosu iyyee manchiin daqqanteenanta. Hikka manchun awwanteen isa aagano mini martee minisi anna rossaanchu awwanaannin ta'een shaashiga itaammi koyi minu hakkaneneeti yaayyo yiyye. Isin abba haraara fooqi mineen hassisanon'eru horunku qixxamme'ii xuudisanon'e. Hikkanneen qixxansiyyenne. Yeessa awwanaanusin hikkan biichi fulti katama martoo'e. Isso'oonka Yesuusu yeeganka horurrunku ikko. Hikkannii isso'oote shaashigi oziti hikkanne qixxansitoo'e. Irawwarree jaati Yesuus toona lamowanka awwanaanniinta isin bargammi waallo. Hikkanne norunku maaddaan afuudhiti ittanayan Yesuusu. Gariti yaan ki'ne ki'ne eech maxo isaan kanne tees oziti tanoo eesi gishaassan. Yeessaa issoon titte jaata abbissi kichee kodaan kodaan Yesuusa. Aneetindo. Yitan xa'mitoo'e. Yesuusun fanqashshi. Hikkaan assanoo toona lamiichi'nen matoons. Isin isaanin mexxo maaddaan angata aagisanoa. Manchi beetunnu isi tannee xaafammo gan rewunna fa'anoba. Xawukkodaa manchi beetu higishshaassano manchi aayye. Hikku manchu wonan ilamun bo ikki woyyanos ikki. Yee'i. Issoon xittanayanin Yesuus xoroshu keesh Maganu galaxxibii cawwanaannii haansi. Iiyye kuun maalaan. Yi aasseessa. Ammoo kubbaayya keesh Maganu galaxxi awwanaannii haansa aassee. Horunku ikkan kubbaayyanniich aggoo. Ammoo Yesuus isso'oo. Kuun olama manni tannee haaroo hidirii dunamano haqqegeyan. Garita yaanki'ne. Magani wommoomaan haaroo woyna agaammi baru illaan qaxeechi. Kan woyni laalooch xuunshammoo lankii agaamba. Yeessa. Ikkanniich zakkiin mazmura zammarti zayti haqqule'ano duuna fultoo'e. Yesuus awwanaannii haansi. Zeemaanchus shaami. Hoollantis binni taa'e. Yeman mixaafammo tannee horunku'ne ees agurteen hunteenanta. Xahukkodaa rewooch ke'oomiich zakkiin Galiila ki'neech birsi higaan. Yeessa hitta jaat Phexros fanqashshi. Wol mannu horunku kaaddookkeda an horan kaadaankiba. Yee'i Yesuusun Phexrosee fanqashshi. Gariti yaanke kabare hankari antabeechu lame wodano hanniich birsit sasit kodat kaaddahante. Yees xawikkodaa Phexros. Kesaan bargam rehaammi ukkodaa kaadaankiba. Yaan qaarsi xawaaqqee ammoo horunku fa'oo awwanaannuhu itti gunta yitoo. Hikkanniich zakkiin Getesemaane yeenno ma'nita orootoo. Hikkannen Yesuus awwanaannus. An Maganu uuccaan qaxeech kanne afuudhiyye. Yeessa isin Phexrose Yaaqoobenii Yohannisenii awwansi shiina laqqo. Hikkannenis abbish kiche uhaa u'namuhaa affo. Issoonka. Foolchu erreetaayi illaan qaxeech abbissi kichee. An'ohoot qaarteen qorabbeenan kanne egerriyye. Yeessa. Issoochin qawunka forgoyi uullaleen gombisan mubbi dandeessanoo ikkoda. Hitti hawwijaat isiich higgaaga Maganu uuccee. Isin. Ii anna hororrunku dandeessanoye. Kaha wayen esaach qeersi. Ahukkodaa an yeemmig ihun. Ati toontig ihun. Yi Maganu uuccee. Hikkanniich zakkiin sasoanka awwanaanniba waalanoda. Isso'oot gissee ikke. Hikkannii Phexrose. Simoone gisseentintu. Hora mexxu saataha baqqit qorabboo danditaantibayind?" yeese. Ammoo, "Keenanchaan aaggeenun bogga uucciteenan qaarteen qorabbe; wozanu qixxammeeha; xawo ikko daa maal hoongaanchoa?" yee. Lankiyaa marri wona gankayaan uuccee. Ikkanniich zakkiin awwanaannisiba fanqalli waalanoda illissa gisanati keephmi xaffoobii gissayyoo ikke. Xa'manossaranka xabbatti fanqashu danditimba ikke. Sakkiyaa issooba fanqalli waalle, Teesuu gisseenta ganii foloociteenta ganii yoontan? Ache eano, jeechonti iillite! Manchi beetu baaxiilaamma angaan higisammi aassaman. Teesi xoqqiyye, oroono; eesi gishshaassanoo hinciye" yee. Yesuusi ikkanne ikkaan xawaaqqaneyanin toona lamowanka awwanaanniichis matu Yihuda yeennoo waallo. Isiinin barganti dammataa bissataa affee hoolan mannu yoo ikke. Isso'oonti qeessi awwansaaniichi, seeri rosisaanniichii, baadinu baabiichii sohantee harra ikke. Higishshaassanosi Yihudin isso'oo, "Anoot ansuun qaammii isu qaarsiteen affeen oroshiye" yaan malaat kulleessa ikke. Itta jaat Yihud sarbin waalli Yesuusiba hincii, "Rosisaanchoo" yisuunqee. Ikkannii zakkiin ikkumannu Yesuusa affoo'e. Shiinaanta suurritooriich matu bisa kobi aaziich fushi abba qeessichi soqqamaanchi maccata murro. Itta jaata Yesuusu, "Bissataa dammataa affeen waalteenta ees shiftichi ga'afii yaatin horan kabari magani mini aazeen rosisan ki'neen bargamo saneen affeen hin baye ikke. Xahukko daa kuun ikkoo maxaafaan yamammoo wiimun taate." Yeessa. Awwanaanu sorunku isu agurtun too'e. Xawikko daa naxala oddaqqee mati wodallich awwanayyoos ikke. Isunka hikkumannu affoose. Ikko daa is naxalas issoo angaan agurri kallin hunno. Ammoo Yesuusa abba qeessichiba oroossoo'e. Hikkannen qeessi awwansaanu baadinu baabuhuu seeri rosisaanuhuu horunku xaphitee ikke. Phexrosin Yesuusa qeessi awwansaanchi gibbee aaziillan qaxeech qeerra awwanayyoo ikke. Hikkannen isi zabanniin bargammi giirati ibbiccayyoo ikke. Qeessi awwansaanuu yaa'i daannaa akkatii Yesuusa shisiissota naqaashaassayyoo ikke. Xawikkodaa mexxurraa daggimbaa. Daafunkus hoolam qophani naqaashati hoolamarra aleentas naqqassayyoo ikke. Ikkodaa laagassa mexxu ikkimbaa. Mammatumannunk xoqqite, "An ka manni angaan minammoo magani minizirri wolu manni angaan minamumbu saso bare aazeen minaam yaaneyaan maccoone" yitan qophananka Yesuusi aleen naqqassoo'e. Itti gutu yitoodaa naqaashussa yee laagat mexxu ikkimbaa. Abbu qeessichunk mereeroon tassa uurri Yesuusa, "Fanqashitaantir yoo heban kumannu kii aleen naqqassaaru maha?" Yixa'mee. Xawikkodaa Yesuus mexxurraa fanqashu'na sa'mi agurru. Abbu qeessichunku Yesuusii fanqashi, "Maassa ammoo magani beetu Fayyisaanchu Kiristoos ateetindo?" Yixa'mee. Yesuusunku, "Aneeti, manchi beetu horanka dandanoo magani makkeen afuudhee haanii samee gomiin waalaneanii xuuddeenanta" yee. Abbu qeessichunku nadajjiin oddishshas zarri, "Wol naqaashu mii hassanun a'noot is boroodhanchi laagat magani eleen xaaqqaneen maccooteen hikkannii kidhee kuxo ma'a gudayyoodha" yee. Itta jaat issoot horunku mexxe laagaan, "Reho hassanos" yit firditoo'e. Mammatumannunku anja aleentas tuyu affoo'e. Illintas oddishaan beessitu usurti qamboon woqqartan, "Hannoo dag ayeet woqqarrohe?" Yitayyoos ikke. Ammoo zabannun qooltan oroossoose. Phexrosin qeessi awwansaanchi miniich woroodiin gibbee azeen yoo anneen qeessi awwansaanchi hujataanniich matiti waaltoo'e. Isen Phexros giirati ibbiccayyoo baan qassa fixuuddi isu, At Naazreeti Yesuusiin bargantiyonti abad. Yitoosi. Xawikko daa Phexros An dagaamba ati itaanti xa'unku aagimbaye. Yi kaajjo. Ikkaan yi urrut fullo gane anta beechu wojjo. Itti hujataanchunti Phexrosee xuuddikkanne uurree mannii Kun sa'ooch matuhans. Yitoo'i. Xawikko daa isteesuu kaajjo. Ammoo qawunka qaxa egerti hikkanne uurritoo mannu At Galiili manchu ikkontimi garinta at issooch matuhans. Yitoo'u. Xawikko daa isi Ka an yiteenanta manchu dagaamba. Yaan xeleellu affu. Hitta jaanta anta beechu lankii haa wojju. Phexrosin Anta beechu lame wodudnaach at eessa sikko dat kaaddaant. Yee Yesuusi xawa sawwii shikki o'o. Maarqoose maxaafa foolooccati toonoontu. Iru soojjo gane qeessi awwansaanu baadi nu baabu seeri rosisaan nuhuu yaa'i daannaa akkatii horunku daqqan xirantoo'e. Kanniich zakkiin Yesuusa usurt oroos gashaanchoo Philaaxoosee higissaassitoo'e. Philaaxoosin Yesuusa At Ayyuudaa wamando yi xa'mee'i. Yesuusun fanqashshe At yitoonte agganka. Yee'i. Ammoo qeessi awwansaanu Yesuusa hoola maxawiin ooddayyoos ikke. Ikkanni tannee Philaaxoos Yesuusa Me'o xayin oodeenayyoo mahendo kaxuud kan mannii mexxurraa fanqashtaant bando yiteesuu xa'mee'i. Xawikko daa Philaaxoos abbish maalalano qaxa Yesuus mexxurraa fanqashshu'na sa'mi agurro. Philaaxoos woggaan woggaan shaashigi ayyaani bari hiiramunta manna hashsho usurammo manniich matu manchu gaffarano ikke. Itta jaat hiilimaan mannashit usurantoo manni mereeroon Baarbaane yeenno manchu yoo ikke. Mannunku Philaaxoose bawaalte rosishsho roshshaga assuntassa xa'mitoo. Isin Ayyuudii woma gaffarumtanni asseenanindo. Yi xa'meessa. Ikkaan yee'ii qeessi awwansaanu Yesuusa higis isii aassitooyi qiinshaan iggoga daggotannee haatikke. Xawikko daa qeessi awwansaan Baarbaan hiiramunne bagaan Yesuus hiiramunka. Yiti mannu Philaaxoose xa'mitaaga manna eransitoo'e. Philaaxoosin teesuu fanqashshi Ikkad kaa'noot Ayyuudii woma iteenantaa maas. Yi xa'mee isso'oon Saqal. Yitan laagassa xoqqatti cancitoo'e. Philaaxoosin Miyaat isasse hiilixoo mahaan. Geessa xawikko daa isso'oot Saqal. Yitan wonaach abbissi cancitoo'e. Philaaxoosin manna bajiqqansota yi Baarbaanee hiirri gaffarrose. Hikkanniich zakkiin Yesuusa oolsiish saqaltun tigishshaassee. Beexxabboonku Yesuusa gashshaanchi gibbe aazeen yoo Firaatorooma yeenno ma'ni xoroossoos. Ammoo wolu beexxabbaa horanka ga'itoo'e. Biishshat oddishshat Yesuusii oddiis uti zawuda makkis boqoontas wortoo'e. Hittattoo anniich zakkiin Ayuudii woma hangat. Yitan xummissayyoos ikke. Isso'oonti shomboqiin boqus woqqartan anja aleentas tuyitayyoo ikke. Ammoo isso'oonti woqaqqan bireentas guluphit saggaddayyoos ikke. Isso'oonti isuu woqaqqoo anniich zakkiin hitta biishshat oddishshat fushshit gagisi oddishshanta oddiis saqaltosit oroossoo'e. Martaniyaanin Aleksaanderena Ruufoose an Qaareeni baadhi Simoonee yeenno manchu gaxariich katama aaganeyan daggi Yesuusi masqala iyyunta giddissoos. Issoonti Yesuusa Golgota yamanti ga'antaa ma'ni toroossoos. Golgota yunku boqo qoomu yuwaa. Issoot Yesuusii kaarbeet yeenno zabbiin ereerammee woyni daaxa agunta saassitoos. Xayikko daa isa gimba. Ikkanniich zakkiin isu saqaltoo'e. Ammoo hakku sa'ee iillanondoo daggota oddishshas saama uujjit beeqqantoo'e. Issoonti Yesuusa saqaltoo jaat gassime saso saata ikke. Ammoo ba'isus kulano Ayuudi woma yaanor xaafamme ikke. Issoonti Yesuusiin bargite lamu fangichu matu makkeen matu guraan saqaltoo itti goonin maxaafaan hiila manniin wollisammu yamanti xaafantoo laagat wiintoo isi shiiniin higgayyoo mannunku isu gaddi boqussa lenqeeqqissan Xuujjes kun magani mini zirrit saso bareen mintaanti hannoo teessu masqaliich dirrit gagak fa'is. Yitayyoo ikke itti gunta qeessi awwansaanuu seeri rosisaanuhu matumatiin Is walumannaa fa'ishee ikkodaa gagas fa'isota dandimbaa is fa'isaanchuu Kiristoosa Israa'eelii womaa ikkeeda hannoo teessu kan masqaliich dirrun nahonti xundi amma'ninaam. Yitan woqaqqayyoo ikke ammoo isiin saqalantoorun kitti gunta yitan boroortayyoos ikke. Ikka barileo saatii chonsusaa ta'iillan qaxeech uulla aleen horaa abbaanin tunsu tikko. Honsu saata ikko jaata Yesuus. Elohe, Elohe, lama sabaqtanii. Yi abbalaagaan yaarro ikkusin. Magano, Magano, mee agurtee. Yuhaa ikkanne urrit yoo manniich mammatu maccoote. Eeliyaas egaayyo. Yitoo issoochin matu dagudan marre shiisha woyna hallaamu agudanoraan ceffi shomboqichi ludaan warri Yesuusii aassi. Hannoo egerree Eeliyaas waalli diriisanusik xuundaa. Yee xawikkodaa Yesuus abbalaa gaan yaarri rehee. Itta jaat magani mini maggaarajju aliichi woruti illan qaxeechi lamu bikkizaram. Yesuus saqalammo masqali bireen urree maxxibbe manni azzazaanchu Yesuus ikki rehee gaxuujji. Garin takuun maganaa beetu ikke. Yee qeerra urrit xuuddayyoo mammatu meentu ikkanne yoo ikke. Issoo mereeroon Magdali katami Maaraam maadna Yaaqoobena Yoosi amat Maariyaamii Saloomii yoo ikke. Issoonti Yesuus Galiila yoo jaata awwantayyoo si'a irraa kaadhitayyoo si'a irraa ikke. Itti gunta Yesuusiinin barganti Yerusaalema waaltee hoolan meentu yoo ikke. Barusi sanbattii qixxameennoo bari ikkotannee hawwarro buuda yaa'idaannaa akkaach matu abbishi dagarmee armaati katami Yooseef magani wommoo mattasseen qorabayyoo'ii Philaaxooseba marri waajju'naach Yesuusi reshaa aassuntas xa'mee xawikkodaa Philaaxoos Hattis sarbiree yimaalalli xibbe manni awwansaanchu ga'i Garin tiree annesh dilashendo yi xa'mee isin Yesuusu reheega xibbe manni azzazaanchiich maccoocciyannich zakkiin reshas Yooseef orooccanoga assee Yooseefin haaroot kafanii oddishshata hirri Yesuusi resha masqalaliich dirriish fuutti oddishaan kafannu ikkanniich zakkiin abba kiniich bonqogiga asseen cabbareen makkiseen maamoogoon worro ammoo abba kinoo onkolool'ish moogisi gooca xuffo Magdali katami Maaraamii Yoosi amat Maaraamii Yesuusi resha hakkanne afuusheen mandoo xuuddayyoo ikke. Maarqoose maxaafa foolooccati toona lehu. Sanbatti bariggoo zakkiin Magdali katami Maaraam Yaaqoobi amat Maaraamii Saloomii Yesuusi reshaan shittut buurtot hirtoo'i. Abba bare gassima baqita arriichut fultanayan moogiba martoo'i. Isissoonti. Ay moogi goociich kinu onkolool'ish fananonne. Yaqqantayyoo ikke. Ikkaan yitoo daaf kinus abbish maqaamu ikkotanneyaatikke. Issoonti hittiyitanin moogiba daaphit xuuddaada. Kinus moogi goociich matuu dulaqqi onkoloollee haan xuuddoo'e. Ammoo moogi aazi aaggoo jaata wojjuto oddisha toddaqqee wodallichu makkee udiin afuu'lee xuudde hiliqqi maalaltoo'e. Xawikko daa isisso'oo, "Hiliqqee noochee! Ha'noot hasseenayyoon ta saqalammo Naazireeti Yesuusa ikko and dagaam. Isi rehooch ke'e kanneyooba karaggela isoo afuusheemmaa ma'ninta xuujiye. Tees marteen awanaanii haansii Phexroseehaa kanniich bire is yeegan ki'neech birsii Galiilaa marano hikkannen xuuddeenantas yiteen kulliye." Yeessa hikkumeentun waajji tuxxan moogibiich fultuuntoo'e. Issoon xabbissi waajjitoo tannee mexxu xahaa ayeenii xawaatimba ikke. Yesuus abba bare gassima baqita rehooch kewanniich zakkiin wona lamala habusa fushshee Magdali katami Maaraameen birsi daqqamu. Isen ej isiin bargant yooriiba marti issoon kiche'anii o'anii yo'anneen. Yesuus rehooch kee isin fooliin yoo anin illeen ta xuujjeem. Yit kultoossa xawikkodaa issoot xahas amma'nitin ba'a. Ikkanniich zakkiin Yesuus katamiich gaxara martayyoo lama awwanaannii wolo hagariin xuudammu. Issoonti fanqalti marti fa'oo awwanaannii kultoo'e. Xawikkodaa issoot amma'nitin ba'a. Ikkanniich zakkiin toona lamun qawwanaan ichatittanaan Yesuus xuudammossa. Isin Yesuus re'oochi kee fooliin yoo na'oonti xuunde. Yitoorii xahaa wozanussa duujjeyaan amma'nu hoggootannee woqashshossa. Yesuusunku Horanka baadun marriyye mannii horiink mishiraachi laagat awaajjiyye ammannee iihuu xammaqammoohuu fa'an. Ikkodaa ammannun bohanni aleen firdamanos. Ammannitoorii horiink ta malaata attaa maqoo he'anossa. Ii su'miin habusa fushitaa. Ammoo ejji daggumbo haaroo afeen xahaataa. Warra affood indo shaanor aggoodaa genanossaba. Issoont moosaannu angaan tassa affood moosaan moosiichissa fayyitaa. Yee ikkaan qarichu Yesuus xahaqqi xooffannich zakkiin maganu samaa orooshiyans magani makke udiin hafuudhlee awwanaanunkus horabbanka martan mishiraachi laagata awaajjitoo'e. Qarichun qissoon mexxu hujatayyoo ikke. Malaat assitaa maqoo aassiin rosissaa xahu garit ikkoga hujeen xuudisayyoo ikke.